Сырдык санаарыаллаах, кэрэ кэпсээн кэһиилээх саҥа күн биһиэхэ эмиэ үүнэн кэллэ. Бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун саҥа саҕаламмыт күнүнэн. Саҕаланнын саҥа күн эйэҕэс эҕэрдэттэн, үүннүн үтүө сарсыарда дорҕоонноох дорооботтон. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун. Уонна бу сарсыарда буолар курдук эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюрган Александрова, Аскалон, Сэмэнэп саҥа күммүт эмиэ тигинээн тиийэн кэллэ. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны уонна таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабыт туруоруммут сыалгытын-соруккутун барытын ситиһэргитигэр. Бүгүн ахсынньы сүрбэ бэһис күнэ аан күн буолар. Онтон бүгүн бу саха халандаарынан Испирдиэнэп күнүн бэлиэтиибит. Күммүт бу сылтан бу күнтэн ылата уһуур эбит. Онтон биһиги сылбыт бүтүөкүндү көрөөччүлэрбит алта эрэ күн хаалла. Алта күнүнэн биһиги саҥа сылга үктэнэбит. Онон бука бары үөрэн-көтөн долгуйан сылдьар буолуохтаахпыт. Баара-суоҕа алта эрэ күн хаалла бу сылбыт түмүктэнэрэ. Кэккэ түмүктэри оҥостоммут, бу ааһан эрэр сылбытын үөрүү кыымынан, истиҥ ис сүрэхтэн тахсар махтал тылынан атаарыахха уонна кэлэр сылга төһө кыалларынан олус диэни үчүгэй, ыраас санаалаах, ыраас дууһалаах уонна сылаас сүрэхтээх көрсүөххэ. Урукку сылларга бу күн тымныйар дииллэр, оттон бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37-38, күнүһүн 37-39 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 38, сорох сиринэн 4-3, күнүһүн 36-41, соҕуруу улуустарга 19-34, күнүһүн 21-32, Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар 32-38, күнүһүн 33-36, Өлүөнэ алын тардыытынан 32-34, күнүһүн 32-36, арҕаа улуустарга 23-28, күнүһүн 22-27, Халыман-Дигир улуустарыгар 33-47, күнүһүн 32-46, Дьааҥыга 35-42, күнүһүн 28-42, Хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 13, сорох сиринэн 24 градус тымныы этэ, күнүһүн 15-23 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 36-37 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги оонньуу ньотуохпут. Онон биһигини кытта, биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолаҥҥыт, сотору кэминэн Киэргэ маҕаһыынтан харыйа үрүҥ көмүс оонньуурун сүүйэргэ бэлэм олорун. Онтон билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. 2024 сылга уон нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уопсастыбаннай эйгэни тупсарарга 900 миллион солкуобайы федеральнай бюджеттэн тыырыахтара. Бу туһунан республика баһылыга Айсен Николаев туһаайан этиитигэр бэлиэтээтэ. Ленскэйгэ сатыы киһи хаамар зонатын, Мүрү эбэ кытылын, Орто Халымаҕа Кыайыы болуоссатын уонна да атын тутуулары, эбийиэктэри оҥоруохтара, тупсарыахтара. Маны сэргэ тыа сирин кэлимник сайыннарыы программаннан үгүс үлэ барбытын, итиэннэ хас биирдии нэһилиэк улуус сайдыытын кэрэһэлиир былааны оройуон баһылыктара, баһылыктара бэлэмнииллэригэр Ил Дархан эттэ. Күн бүгүн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биһиги дойдубут президена саҕалаабыт уонна үлэлэтэ турар бу национальнай проектарыттан 25 сыллаахха дылы 25 сыллаах киллэрэн туран аҥардас үс улахан объект киириэхтээх. Ону таһынан бу олорор дьиэ, хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программатынан бу сэттэ нэһилиэккэ эмиэ тутуулар бара тураллар билигин. Дьокуускай куоракка үлэтэ суох киһи ахсаана аҕыйыыр. Бу сыл саҕаланыаҕыттан мин үлэм офиска 4850 киһи кэлэ сылдьыбыт. Мантан икки аҥаар тыһыынчата үлэҕэ киирбит. Бу үлэтэ суоҕунан учуокка турбуттар 53 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Үлэ көрдөнөөччүлэр суоппар буолбуттар, атыы-тутуу эйгэтигэр киирбиттэр. Ону таһынан тэрилтэлэргэ рабочайдыыллар. Онтон дьон үлэни түргэнник буларыгар хас программа олох Хас да программа олоххо киирэр, онно олоҕуран 258 киһи быстах үлэлээбит, 54 киһи үбүнэн көмөнү көмөнү ылан бэйэ дьыалатын тэриммит. Ону тэҥэ республикатааҕы судаарыстыбаннай тосхолунан 354 киһи эбии үөрэммит. Билигин биһи базабытыгар уопсайа 2399 үлэ аһаҕас үлэ миэстэтэ баар. Онтон ордуга 59 бырыһыана рабочай идэлэргэ буолар. Ол курдук рабочай идэлэргэ суоппар, рабочай, дворник, повар эгин үлэлэрэ бааллар. Онтон специалисттары көрөр эбит буоллахха, араас инженердэр, менеджердэр, инспектордар, специалисттар, быраастар уонна медицинскэй сестралар бааллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрдүк үөрэх иннинээҕи уонна идэҕэ салайыы факультетын эрдэттэн бэлэмнэнии салаатыгар кэлим судаарыстыбаннай экзамеҥҥа бэлэмниир куурустар ыытыллаллар. Манна тохсус 11 кылаас үөрэнээччилэрэ эрэ буолбакка, урукку сыллар выпускниктара эмиэ сылдьыахтарын сөп. Кууруска үөрэнээччилэр оскуола программатын итиэннэ кэлим экзамеҥҥа талыллыбыт дисциплиналарын бэлэмнэниини ааһаллар. Үөрэх кэлэр сыл тохсунньу 15 күнүттэн саҕаланар, докумуоннары факультет сайтыгар эбэтэр Кулаковскай уулуссатын төрдүн иккис дьиэтигэр туталлар. Бастатан туран, идэ талалларыгар көмөлөһүөхпүт, хайа хайысханан үөрэнэллэрин быһаарыахпыт уонна онтон үөрэтэн саҕалыахпыт. Биһи учууталларбыт бу университет сүрүн преподавателлара, ЭГЭ эксперттара, ол иһин ЭГЭ уларыйыытын барытын билэннэр, оскуолаҕа пробелларын чиҥэтэн бу бэлэмниир преподавателлэр. Онон оҕолор эрдэттэн бу туохха хайысханы таланнар, ханнык туохха пробеллаахтарын ону үөрэтэммит, ЭГЭ-ҕэ бэлэмниибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күн аайы саҥаттан саҥа күн биһиэхэ тугу бэлэмнээбитин биһиги сэрэйэн да көрбөт буолуохтаахпыт. Ол эрээри сулустарбыт сүбэлэрэ-амалара биһиэхэ күүс-көмө буолаллара чахчы. Кырдьык, биһиги көрөөччүлэрбит бу рубриканы олус диэн астына уонна үөрэн-көтөн кэтэһэн туран көрөллөр. Онон бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан сулустар кэпсээннэрин бүгүҥҥү таһаарыытын көрдөрөбүт. Хой, санааларгын үгүс дьон өйүөҕэ, олоххо киирэллэригэр кытта туруулаһа сатыахтара. Бэйэҕэр эргиллэн кэлиэн сөбү улаханнык саҥарбатыҥ ордук. Күннээҕи түбүктэргэр уларыйыылары киллэрэргэ табыгаһа суох. Оҕус, арааһы ырытарга бэртээхэй күнүннэ, тулалыыр эйгэҕэр сырдыгынан сыдьаайаҕын. Бүгүн эйигин үгүс дьон үтүө холобур оҥостуо, саҥа бырайыаккын ситиһии арыаллыыр. Игирэлэр, урукку доҕоргун кытта көрсүөххүн сөп, ааспыт кэм ахтылҕаныгар сууланан дуоһуйа бириэмэҕин атаарыаҥ. Туохтан барытыттан билиини иҥэрин. Араак, Эрдэ эрэннэрбиккин толор, ону-маны көҕүлүүргэр табыллыаҥ суоҕа диэн сулустар иһитиннэрэллэр. Күҥҥүн холкутук атаар. Хахай, үлэттэн саҕалаан тус сыһыаҥҥа тиийэ барытыгар табыллыаҥ. Ким эрэ сүбэтин күлүү-элэк курдук ылыныаҥ, онтон бэйэҥ кэмсиниэҥ. Бэйэ бодоҕун тардына түс. Кыыс, дьол амтанын билиэҥ. Бүгүн ким эрэ эн өйөбүлгэр наадыйар. Быһыыгын-майгыгын көрүн, куһаҕан өрүттэргин суох гына сатаа. Ыйааһын. Бэйэҕэр наһаа ирдэбиллээххин. Бу сайдыы суолугар үгүс хааччахтары аҕалыан сөп. Ситиспэтэххин ситиһэргэ кыһалын, дьон саҥатын чугастык ылыныма. Скорпион. Бүгүн төһө кыалларынан бэйэҕэр харыстабыллаахтык сыһыаннас, кистэлэҥ дьоҕуруҥ арыллыан сөп диэн сулустар этэллэр. Ону толору арыйарга кыһалын. Охчут. Дьон сүбэтин оннугар ордук ис санааҥ этиитигэр олоҕур. Киэһэ доҕотторгун кытта көрсүһүү сэргэхтик ааһыаҕа. Тапталлааххын кытары айан иккиэҥҥитигэр умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Чубуку, хас да дьыалаҕа тэҥҥэ ылсыаҥ. Бүгүн дьон хараҕын далыгар болҕомто киинигэр сылдьыаҥ. Бэйэҥ тылыҥ эйиэхэ өстөөх буолбатын туһугар саҥараргын көрүнэ сырыт. Күрүлгэн, ханна да айаҥҥа турумматыҥ ордук, ол оннугар кэлэр сыл барыыга-кэлиигэ табыгастаах. Ону билиҥҥэттэн турумнуоххун сөп. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Балыктар. Барыта баҕарбытыҥ курдук табыллыа суоҕа эрээри үгүһү ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп, күн икки саҥара атыыга-тутууга табыгастаах. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Биһиги республикаҕа үтүө сонуннары уонна киһи сүргэтин көтөҕөр сонуннарын бу күҥҥэ, бу күҥҥэ хомуйан тиһэн кэллибит. Ону эһигини кытта үллэстэбит. Онтон бу биһиги биир дойдулаахтарбытыгар анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар республика араас муннугуттан дьон-сэргэ үтүө көмөтүн ыытар, хомуйар. Ол курдук, биир үтүө холобурунан бу Санкт-Петербург куорат госпиталыгар сытар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар оҥоһуллубут эбит. Кинилэри ийэлии көрө-харайа сылдьар биир дойдулаах волонтердарбытын кытта Горнай улууһуттан эдэр специалистэр кэлэн көрүстүлэр. Кинилэр аҕалбыт астарын-үөллэрин волонтердар үллэстэн, астаан-үөллээн госпиталларга сытар саха байыастарыгар тиксэриэхтэрэ. Оттон ыччат кыргыттар салгыы туох үлэни ыытарга, байыастарбытыгар тугунан көмөлөһөргө суолу-ииһи тобулуохтара. Салгыы барабыт Ньурба айар куттаах биир дойдулаахтарын мөссүөнүн үйэтитэллэр. Ол курдук Ньурбаттан төрүттээх аҕыс сылларга саха норуотугар киэҥник биллибит ураты куоластаах Никиппер Сэмэнэп айан хаалларбыт ырыаларын истибэтэх, ылласпатах киһи бука диэн суоҕа буолуо. Биллиилээх ырыаһыт пааматынньыгын скульптор Николай Чочасов оҥоро сылдьар. Пааматынньык салгыы өссө чочуллан баран кутууга барыахтаах. Эһиил Ньурба улууһа төрүттэммитэ 200 сыллаах үбүлүөйдээх ыһыаҕар бу пааматынньыгы үөрүүлээх быһыыга-майгыга туруоруохтаахтар. Аны туран Үөһээ Халыма киинигэр Зырянка бөһүөлэгэр уулуссаҕа курупааскы хаама сылдьарын устан ыппыттар бу устуу куйаар ситимигэр киэҥник тарҕаммыт. Устуу ааптара бу көстүүттэн сүрдээх соһуйбутун истиэххэ сөп. Дьэ кырдьык айылҕа барахсан күннэтэ биһиэхэ араас дьикти көстүүлэри көрдөрөр уонна соһутар даҕаны. Уонна бүтэһиккэ Уус Алдан улууһугар тиийэбит. Манна сэбиэскэй кэми санатар олус диэн элбэх урукку кэмнэртэн хомуллубут харыйа оонньуурдара, араас ыскааптар, киэргэллэр турбуттар уонна манна барыта ол кэми санатар диэн олус диэн үчүгэйдик суруйбуттар эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобул. Чэбдик сарсыарданнан итиэстин төлөннөөх эҕэрдэ булуктун киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон аан дойду учуонайдара, араас исписэлиистэрэ биһиэхэ өрүүтүн даҕаны этэллэр, күҥҥүн хайдах хаҕалыыгын даҕаны, бэйэҥ доруобуйаҕын, туруккун үчүгэйдик көрүнэ сылдьаҕын даҕаны соччоннон уһун үйэлээх буолаҕын уонна доруобуйаҥ даҕаны бөҕөргүүр диэн. Онон биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан эти-хааны уһугуннарар анал рубриканы үлэлэтэбит. Дьэ, ол курдук бүгүн эмиэ эти-хааны уһугуннар диэн рубрикабытын саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ кроссфит тренера Алена Акакиева ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан, Алена. Үтүө сарданан, кэлин саҥа дьылынан сардааҥҥа зарядкабытын саҕалыаххайын. Бастан туран атахпытын урдубут уонна вдох выдох оҥоробут. Өрө тынныбыт, түстүбүт. Өрө тынныбыт, таһаардыбыт. Өрө тынныбыт, таһаардыбыт. Илиибитин өттүбүтүгэр уурабыт уонна төбөбүтүн уҥа-хаҥас көрөбүт. Хаҥас, уҥа. Хаҥас, уҥа. Хаҥас, уҥа. Аха. Уонна иннигэр, кэннигэр түһэбит. Сыҥаахпытынан аллараа түһэ сатыыбыт. Уонна кэтэхпитин сыһыара сатыыбыт көхсүбүтүгэр. Салгыы санныбытыгар кэлэбит. Санныбытын буоллар төгүрүтэбит. Тыыммытын хаайбакка эрэ Тынныбыт, таһаардыбыт. Өссө биирдэ. Аха, аны наннары өттүгэр, иннигэр. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аха, түмүктээтибит. Илиибитин кэннигэр туттубут. Аха. Уонна төгүрүтэбит кэннибитинэн. Манна буоллар санныбыт уонна тонолохпут былчыны сүһүөхтэр үлэлииллэр. Тынныбыт, таһааттыбыт, тынныбыт, таһааттыбыт. Өссө биирдэ оҥоробут. Уонна манна хаалабыт. Уонна боллар үчүгэй баҕайытык үһэ арыллабыт, онтон саһабыт. Өссө биирдэ оҥордубут. Аха. Билигин буоллар атахпытын чуть киэн туттубут уонна аллара халыйабыт атахпытынан. Наклон курдук буолар. Аха. Манна олор өттүкпүт былчыннарын чувствуйдубут. Наһаа аллараа түспэппит, төһө кыалларынан. Өссө биирдэ гынныбыт. Билигин буоллар диибитин туттубут уонна наклон вперед назад оҥоробут. Бүтэһик. Билигин буолар илиибитин үөһээ туттубут уонна маннык гынабыт. Үөһээ атахпыт көҥө, приседание түстүбүт, төттөрү, уонна үөһээ исходное положение түстүбүт, олордубут, Онно бүтэһик. Түмүктээтибит. Билигин буолар атахпытын киэҥник тутабыт уонна выпад аҥара оҥоробут. Алаата маннык. Ситэри олорбоппут. Түмүктээтибит. Билигин буоллар биир илиибитин тобукпут кытаагар уурабыт уонна кэннигэр арыллабыт. Түмүктэн хаайбаппыт, тарбахпыт аһаҕас, кэннигэр көрөбүт, аллараа көрөбүт. Аны биир өттүгэр Арылларбытыгар тыын ылабыт. Онно бүтэһик. Билигин буоллар атахпытыгар бүтэһик эрчиллии. Иннигэр туттубут, онно аллараа түһэбит. Сиспит көнө, манна буоллар атахпыт көнө, онно атахпыт кэннинээҕи булчуннарын уһугуннарабыт. Түһэбит, тыыммытын таһаарабыт. Наһаа ыксаабакка, бытааннык уларыттыбыт. Аха. Онна сүйдэ ырытынныбыт, таһаардыбыт. Бу Аленаҕа махтанабыт. Манна көрөөччүлэрбит кыттыспыттар. Бу Алена хамсаныыларын көрөммүт биһиги тэбис тэҥҥэ оҥорустубут диэбиттэр уонна эн хамсаныыгын бу көрдөрбүт хэрээккэҕин олус биһирээбиттэрин биллэрбиттэр. Эйиэхэ махтанабыт. Дьэ кырдьык олус диэн үчүгэй хамсаныылары көрдүбүт махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, хас биирдии атыылаһааччы туох эмэ мал-сал, ас-үөл атыыластаҕына кассовай чек диэни хайаан даҕаны ылыахтаах. Кассовай чек диэн тугуй, туохха нааданый? Итиэннэ кассовай аппарат туһунан нолуок инспекцията билиһиннэрэр. Салгыы көрүөххэ. Добрый день, уважаемые горожане. Мы хотели бы сегодня вам раскрыть тему, что такое кассовый аппарат, для чего он нужен, зачем нужны кассовые чеки и что такое эквайринг, банковские терминалы. Пойдемте покажем. Вот здесь, на территории рынка Сайсар, стоят на улице предприниматели, они продают свою продукцию. И здесь у каждого есть кассовые аппараты, да, и кассовые чеки. Им выдается. Ага. Вот здесь отбиваю. Вот чек. Ага. Продажу сделайте вот, молодому. А, нет, нет, по наличке. А, ну и что? Ну, наличкой отбиваем. А, давайте. Сколько надо? Так, 745 забираем. 745, так, Атыы-эргиэн эйгэтигэр хонтуруоллуур кассовай техниканы туттуу 2003 сыллаахха сокуоҥҥа киирбитэ. 2017 сылга диэри интернета суох кассовай аппараты офлайн сорох эрэ өттө туһанара. Бу сылтан онлайн-кассалар үөдүйэн барбыттара. Онтон 19 сылтан ыла билигин хас биирдии урбаанньыт чек биэрэр онлайн-кассаны туттуута булгуччулаах буолан турар. Кассовай чек туохха наадалааҕый диэн баҕар ыйытыаххыт. Бастатан туран, бу атыыласпыккытын туоһулуур дөкүмүөн буолар. Холобура, тутуу материалын атылаһаҥҥыт дьиэҕитин тутар, өрөмүөннүүр түгэҥҥитигэр нолуоктан вычет ыларгытыгар наада. Итиэннэ мөкү хаачыстыбалаах малы төнүннэрэргитигэр бу сүрүн дөкүмүөҥҥүт буолар. Кассовай чек уонна банковскай эквайринг чека туох-туох атыннааҕын быһааран кэпсиэхпин баҕарабын. Холобур, бу мин кассовай чек тутан турабын. Бу манна эһиги атыыласпыт урбаанньыткыт аата суруллан сылдьар буолар. Хас чааска, хас бириэмэҕэ, хас сууммаҕа туох табаары атыыласпыккыта эбиһээт суруллар. Уонна манна анал QR-код диэн баар буолуохтаах. Онтон буоллаҕына банковскай чекка бу көрөрбүт курдук сумма эрэ сурулла сылдьар тугу атыыласпыппыт. QR-код суох, тугу атыыласпыппыт иин суруллубат. Бу маннык чеги биэрэр буоллахтарына, ол аата сыыһа эһиги кассовай чеги эбиһээт көрдьүөхтээххит. Кассовай чеги бэрэбиэркэлиир специальное приложение бар телефоҥҥа. Ону скачивайдаан ылаҥҥыт бэрэбиэркэлиэххитин сөп. Бу манан именно таһа көрдөрөн таһаарар бу QR-кодунан игин тугу атыласпыккытын иин барытын ол приложение көрдөрөр. Бу курдук бааһынай ырыынагар томороон тымныыны аахсыбакка атыылааччылар кассовай чек биэрэр аппараты туһаналлар. Аппарат тоҥмотун туһугар бэл анал ньымалаахтар эбит. Бу биһиги Дьокуускай куорат ырыынагыгар таһырдьа турар урбаанньыттар хайдах кассовай аппараты тутталларын көрдөрөөрү гынабыт. Бу маннык анал дьааһык, кылаас дьааһык оҥостубуттар. Ол дьааһык иһигэр маннык кассовай аппараттара били тымныыттан арахсан хаалбатын диэн оҥорбуттар. Манна бу иһигэр ииттэрэр туохтаах розетката ин барыта баар. Ол курдук кассовай аппарат тутталлара бу Российскай Федерация үрдүнэн бары урбаанньыттарга эбиһээтинэй буолар. Оттон Кытай ырыынагар кассовай чеги биэрэр аппараты туһаныы мөкү көрдөрүүлээх буолан биэрдэ. Урбаанньыт мобильнай баан нөҥүө төлөбүр ыыттарара элбэх эбит. Маннык ньыманан харчы ылар да түгэнигэр атыылааччы кассовай чеги хайаан даҕаны биэриэхтээх. Инэн сиэттэрэн, ырыынакка киириигэ нолуок сулууспата мобильнай офис туруорда. Күн доҕоттор, биһиги бу столичнай рынокка кэлэн турабыт. Налоговай управлениетыгар элбэх манна обращение киирэр кассовай чек биэрбэттэрин туһунан. Ол иһин биһи управлениебыт бу строительный рынок, столичный рынок территориятыгар мобильный офис туруорбута. Бу офиска кэлэҥҥит эһиги чек биэрбэтэхтэринэ жалоба биэриэххитин сөп. Ол кэннэ биһиги инспектордарбыт бириккэ ыытыахтара ол урбаанньыкка. Нолуок сулууспата элбэх киһи сылдьар атыы-тутуу рыноктарыгар ордук болҕомто уурар. Маннык сирдэргэ сокуон ирдэбилигэр сөп түбэспэт, атыы кэннэ кассовай чек биэрбэт урбаанньыттарга түбэһиэххэ сөп. Оттон сыаналаах малы атыласпытын кэннэ, куйаар кодтаах кассовай чек илиигэр суох буоллаҕына, хайдах даҕаны аахсан туһа суох. Онон күндү атыылаһааччы, болҕомтолоох буол, итиэннэ чек көрдүүргүн умнума диэн нолуок инспиэксийэтэ иһитиннэрэр. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Көрөөччүлэрбит, онтон биһиги тыйыс тымныылаах дойдубутугар биллэн турар сибиэһэйдик, сибиэһэй аһынан аһыахтаахпыт уонна доруобуйабытын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Ол курдук Туймаада агрохолдинг маҕаһыыннарыгар эһиги олохтоох, үрдүк хаачыстыбалаах уонна удамыр сыаналаах сибиэһэй продукцияны ылыаххытын сөп. Билигин кууһунан атыылаһааччыларга акция бара турар эбит. Ол курдук Хатас сибинньэни иитэр комплексын сибиэһэй сибинньэ этин сыана аҥаарыгар, ол эбэтэр киилэтэ 355 солкуобайга ылыаххытын сөп. Эрбээн биэрии уонна аадырыска диэри тиэрдэн биэрии өҥөтө босхо. Бэлиэтээн эттэххэ, биир сибиинньэ этэ түөрдүн түөрдүн биэс киилэ буолар. Аадырыстары сурунуохха, ол курдук болҕойобут, Бааһынай ырыынага Лермонтов уулуссатын 62-те, 2 этээс 217 павильон, Туймаада агрохолдинг, Автодорожная уулусса 23 дробь үһэ, Илинигэр маҕаһыын Ленин проспегын 25 дьиэтэ. Билсэр түлүпүөннэргит 8914 270 22 06 итиннэ 8914 270 02 66. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, биһиги быһа пиргүрэлүү турабыт WhatsApp нүөмэрдээхпит, экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта суруйа олорорун, оттон бу чааска биһиэхэ эҕэрдэ көтөн түһэр. Ону ааҕан тириэрдэбит. Эдьиийбитин Клара Романовнаны, Роман Романовиһы, Гаврил Романовиһы уонна Николай Романовиһы саҥастарбытын, балтыларбытын, чугас аймахтарбытын Саҥа дьыл кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэни кытта Крылов Макар Романович диэн бу сарсыарда эҕэрдэтин тириэрдэр. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Илдархан, Илдархан быйылгы анал туһаайыытын Саха сирэ бүттүүн сэргии иһиттэ. Кини олох бары салаатыгар тохтоон, барбыт үлэни-хамнаһы сиһилии ырытта. Биир бастакынан анал байыаннай дьайыы тиэмэтин таарыйда, байыастары, кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр уопсайа үр баҕас көмө миэрэтин олохтообутун Ил Дархан иһитиннэрдэ. Итиэннэ хас биирдии саллаат кини чугас дьоно болҕомтото суох хаалыа суохтаах диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон эттэ. Маны сэргэ Саха сирин хас биирдии олохтооҕо баай-талым олохтоох буоларыгар тутуу, суол-иис, тыа хаһаайыстыбатын, наука, промышленность салаатыгар ыытыллыбыт үлэни сырдатта, саҥа соруктары Ил Дархан туруорда. Биһиги биэриибитигэр Өлүөнэ муостатын тутуу туһунан Чурапчы улууһун олохтоохторо бу курдук санааларын эттилэр. Иллахаммыт посланиетын истэн үрдээҕин үөрдүбүт. Элбэх үчүгэй сонуннары биллим. Туһаамай биһиэхэ Сахабыт сиригэр особенно илин эҥэр олохтоохторугар ити мостовут тутуута проегы бүппүтүн биллим. Бу аҕыйах ыйынан олох үлэтэ хаҕаланар буолла. Онтон урут биһи урукку былыргы онтон Саха сирин баҕа санаата туолара бу кэлбит диэн үрдээҕин үөрдүбүт. Тыа сиригэр суолталаах идэҕэ үөрэтэр үөрэх кыһаларыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ 60 тыһыынчаны төлүөҕэ. Тустаах сууманы хас биирдии устудьуон ылыаҕа. Билиҥҥи туругунан бу бырайыак ахсынньы үһүр-балтыс күнүгэр диэри уопсастыбаннай дьүүллэһиини ааһар. Ол курдук билиҥҥи кэмҥэ агропромышленнай эйгэҕэ кадр дефицита 105 тыһыынчаттан тахса киһиэхэ тэҥнэһэр. Онтон саҥа бырайыак тыа сирин сайыннарыы судаарыстыбаннай бырагыраамаҕа уларыйыы быһыытынан киирэн биэриэ. Устудьуоннар төлөбүр 60 бырыһыанын дуогабар түһэрсэн баран ылыахтара, онтон түөрдөн бырыһыанын үлэҕэ киирдэхтэринэ. Уус Алдан улууһун педагогтара инновационнай бырайыактары олоххо киллэрии сэминээрин тула муһуннулар. Тэрээһин Курбуһах орто оскуолатыгар ыытылынна. Манна идиэйэлэри бырайыак оҥорорго, баар кыһалҕаны, сыалы-соругу сөпкө туруорарга, ырытарга уопуттаах лектор Варвара Аммосова кэпсээтэ. Итиэннэ Ил Дархан гранын куонкуруһугар туох ирдэбиллэр баалларын учууталлар болҕойон иһиттилэр. 2024 сылга тоҕоостоох тиэмэлэрдээх инновационнай балаһааккалары тэрийиини торумнаатылар. Оттон республиканскай инновационнай программа диэҥҥэ үлэлээппит ыраатта. Биир проектаахпыт бэйэтэ социализацияҕа. Бу маннык семинарга, конечно, биһиэхэ наһаа туһалаах. Элбэҕи билэбит, элбэҕи истэбит, элбэххэ үөрэнэбит. Амур Саварваров следователь опыттаах. Туох буолар биһиэхэ лектор буолар ИПРО-ҕа кини үлэлиир өр сыл буолла. Наһаа туһалаах методист. Онон махтанабын бүгүҥҥү семинарга. Үөһээ Бүлүүгэ үтүө санаа харыйата акцияны сыллата тэрийэллэр. Быйылгы тэрээһин анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэрдээх оҕолорго ананна. Ахсынньы 12 күнүттэн саҕалаан уопсайа бу аахсыйаҕа биирдиилээн дьон 15 киһи, 9 тэрилтэ, биир түмсүү уонна 5 урбаанньыт кытынна. Харыйа ньурдарыгар төрдөн оҕо аатын суруйан ыйаабыттарын бүтэһик хаалбытын ыллылар. Бэлэхтэри тохсунньу ыйга туттарыахтара, маны таһынан нэһилиэк баһылыктара уустук балаһыанньаҕа түбэспит ыаллар уонна социальнай харалта көрүүтүгэр сылдьар дьиэ кэргэн оҕолоругар эмиэ бэлэҕи уунуохтара. Елкабыт оонньууругар буоллаҕына оҕо аата суруллар уонна кини тулбут сааһа, ононну ылбыт төлөһүтэ илибитэр биирдиилээн киһи кэлэн көрөн баран ол оҕо 17 саастаах оҕоҕо түбэстэҕинэ 17 саастаах оҕоҕо именно туох бу кини туохха интириэһиргиэй диэн бэйэтэ көрөн ылан биэрэр дии. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Я в подземелье. А я рыба. А мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги оонньуу оонньотобут. Онон бука бары күөх экраҥҥыт иннигэр чугаһаан телебиэһэргитин улаатыннарын. Бу саргылаах Саҥа дьыл кэлэн иһэринэн Киэргэ ювелирнай маҕаһыын эһиэхэ анаан Саҥа дьыллааҕы харыйа үрүҥ көмүс оонньуурун оонньотор. Ол курдук биһиги ыйытыкпыт маннык диэн буолар. Ыйытыыбыт. Арассыыйаҕа Саҥа дьылы ахсынньы 31 күнүгэр түүнүгэр түүнүгэр көрсөр туһунан ыйааҕы ким таһаарбытай? Бу олус диэн наһаа үчүгэй ыйытыы буолар. Бэйэҕит хоруйдаргытын WhatsApp нүмербитигэр ыытыаххытын сөп. Оттон биһиги бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт. Киэргэ Үлэнэ компания саргылаах Саҥа дьылынан Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Киэргэ быйыл үбүлүөйдээх сыла. 30 сыл устата киэргэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка аан дойдуга таһааран аатырдаллар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылга Киэргэ ювелирнай дьиэ Арассыыйаҕа бастыҥ ааты сүктэ. Саҥа дьылга чугас дьоҥутугар киэргэттэн бэлэх оҥоруҥ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ленин проспегын 9 дробь 2 дьиэтэ. Уонна үгэс быһыытынан биһиги саҕалыыбыт быһалаах уопсайынан бу үтүө оонньотууну бастакындан дьэ бу киэргэли ылыахха дии. Харыйа онньуура, үрүҥ көмүс харыйа онньуура сотору кэминэн кыайыылааҕын булуоҕа. Бу курдук олус үчүгэй туох үрүҥ көмүс, үрүҥ көмүс киэргэл, харыйа киэргэлэ. Үрүҥ көмүс харыйа киэргэлин эһиги бэлэх быһыытынан ылыаххытын сөп. Баара-суоҕа бу кэлэр ыйытыыга хоруйдуоххутун наада. Ахсынньы 31 түүнүгэр Саҥа дьылы ылар туһунан ыйааҕы ким таһаарбытай? Хоруйдаргытын күүтэбит. Күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ, сэһэргэһиэҕиҥ. Бу чааска кэпсэтэр тиэмэбит биһиги Саха сирин муоштарын ситиһиилэрин туһунан буолуоҕа. Ол курдук, бу Саха сирин муоштара Беларусь Республикатыгар Минскэйгэ тиийэн муустаах ууга сөтүөлээһиҥҥэ олус ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Бу чааска биһиэхэ Саха муоштара Саха сирин кыһыҥҥы сөтүөтүн федерацията уопсастыбаннай түмсүү салайааччыта Николай Николаевич Сафронеев итиэннэ бу федерация уопсастыбаннай түмсүү чилиэнэ боруонса мэтээл кыайыылааҕа Иван Федоров ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Николай Николаевич Иван Иванович бастатан туран үрдүк ситиһиигитинэн итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун уонна биллэн турар кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Дьэ, олус диэн улахан таһымнаах күрэххэ тиийэн Саха сирин олус диэн үрдүк таһымҥа көрдөрдүгүт уонна мин билэрбинэн бу аан бастакытынан Саха сирин аатыттан маннык таһымнаах күрэххэ тиийэн кытынныгыт баһылаах чэ. Оннук. Баһылыста. Бастатан туран бу Саха сирин олохтоохторун кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиэтибит. Уонна бу федерация аатыттан буолана бу көмө биэрбиттэринэн бу бэйэбит Ил Дарҕаммыт Николаев Айсен Сергеевич, Министерство спорта. үлэһиттэрэ, министра Леонид Николаевич Спиридонов бу федерациялары өйөөн бу күһүн Хүрбэттэн тахха федерация биирдии мөлүйүөн ылбыппыт. Ол ыламмыт бу биһи бу күрэххэ кытынныбыт диэххэ уонна улаана ол иннигэр биһи улаана икки күрэхтэһии ыыппыппыт. Тымныы ууга уонна муустаах ууга харбааһыҥҥа. Дьиэлэннибит диэххэ сөп. Биһиэхэ уже ойбоммут аттыгар оһоҕунан оттуллар болуок турар. Эмиэ ол барыта ол көмө хаччыннан ылыллыбыт. Онтон дьэ күрэх хайдах тыынынан аастай ол туһунан көрөөччүлэргэ баһастарда сырдатан кэпсиэххэ эрэ. Үс биэһүнчэ киһи кыттыбыта. Күрэх Белоруссия Минскай куорат аннынан биир кыра деревня буолбута күөлгэ. Тиийэрбитигэр тымныы этэ. Ойбоммут чердакпыт муҥунан көрөн турар этэ бассейнмыт. Оны улаана эчилиэхпит диэн санаабыт бастаан кыаллыбатаҕа. Оны күрэххэ биирдэрэ харбаабыппыт. Анаратах Минскайга төһө градус этэй? Биһи тиэрбите хаате. Минус 2, минус 3. 2, 3, түөрт уонна тыаллаах эн курдук. Онто кэлин инчэҕэй хаар түһэн, онтон ардах кэлэбитигэр ардах түспүтэ. Саха сирин курдук биэһэн кыраадыс тымныйын буолбатах буоллаҕа дьэ ол иһин улахан уустуктары көрсүбэтэххит буолуо. Онтон атын кыттааччылар хайдахтар этэ? Атын дойдуттан ыйын кэлбиттэрэ буолуо дьэ? Ото харбааччылар итиннэ уруккаттан харбыыр дьоннор бу Россия үрдүнэн элбэх федерация чилиэнэ туохтары бааллар органнары организациялар олортон буолаана холобура хаамы күүстээхтэрэ бу туох Владивосток ба касатка диэн онно харбыыр эмиэ биһи курдук саха маржи диэн курдук эмиэ касатка диэн ааттаналлар олор күүстээхтэр. Оттон эһиги тэрилтэҕит бу аан дойдуга тиийэ биллэр буолла. Бу саха эрэ сиригэр буолбакка, аан дойдуга тиийэ иһиллэр биллэр буолулар эһигин, билэр буолулар эһигини. Онон дьэ бу күрэххэ ханнык дойдуттан, ханнык куораттан төһө кыттааччы кэлэн кыттыбытый уонна эһиги хас буолан бара сырыттыгытый ол туһунан Иван кэпсээрэ. Биһи Саха сириттэн алты буолан барбыппыт. Онно улаана бу саастарынан араараллар категорияларынан. Биэстии сыл онно категориябытар арахсан ити алта категорияны барытын хапсан харбаатым. Мин бэйэм заплывпар бу 100 метрэҕэ вольный стилдиҥэ үһүс миэстэ буоллум. Онно алта киһи этэ. Алта киһи, ол онно алта алтаттан үһүс миэстэ буоллум. Онтон Олотор Республикатын алта киһи барбыт буоллахтарына олох бэлэмнээх дьоннор тиийдэхтэрэ дии. Ото хин бэлэмнэнэ хатаатыбыт диэххэ сөп эрээри дьиҥинэн өссө үчүгэйдик харбыырга үөрэниэххэ наада. Тоойдах буолан биһи үксэ ойбоҥҥо олорбут дьоммут булахпыт. Ойбоҥҥо олороммут онон эрэ харбыыга үчүгэйдик да үөрэниэххэ наада. Уна бу өттүгэр Минспорт деген холобура министерство көмөлөһүө дии саныыбыт. Оннук баҕа дии уонна бу муустаах ууга хөтүөлүүр экспериментальнай харбааһыҥҥа киирсэр буоллаҕа дии спорт биир көрүҥэ буолар. Маныаха бу дьарыгынан эһиги хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕытый уонна тоҕо бу дьарыгы ылсан дьаныардаахтык үлэлии сылдьаҕытый? Оттон бастатан туран здоровье ба. Здоровье туһуттан биһиэхэ кэлэллэр тымнууга. Онтон буолаана ким баҕалаах харбаабытынан киирэн барар. Уонна күрэххэ итидик азарт буолар эмиэ кыттар. Күрэхтэргэ кыттар. Биһи бу командабытыгар буолана үс медаллаах кэллибит. Икки медаль буолана капитаммыт Яныгин диэн Владимир Яныгин икки медаль ылбыта. Серебро уонна бронза. А так күрэх уонна тымныы ол дьону угуйар ба. Уонна киһиттэн бу тымныыга сөтүөлүүрүгэр хайдах качество туох уопсайынан били айылҕа өттүттэн маннык туох нааданый хин бир били киһи ылла даҕаны маннык тымныыга хөтүөлэһэр буоллаҕа дии. Оннук ба. Уонна эппикэ диэри хөтүөлүү даҕаны ырыттахха били ыччуу дьоморо тохтоон хаалыахха буоллаҕа. Холобура кутталлаах көрүҥ буоллаҕа дии. Ону холобура эһиги тус бэйэҕит хөтүөлүүргүтүгэр хайдах тугунан салайтаран хөтүөлээбиккитий? Тон хөтүлүр бу Николай Николаевичтан көрөн истэн билэн хайаабытым үһүс сылым буолла. Бу Туох пандемиябыт саҕалаһынтан киһи доруобуйатыгар туох бириэххэ наада эбит диэн көрүнүөххэ эбит доруобуйаны чөргүтүөххэ наада диэн сайыҥҥаттан хаалыыбыт бии сайыҥҥаттан хаалаан күһүҥҥэ дылы уже киһи организма үөрэнэр онно температура бу айылҕа бэйэтэ сөрүүкээн сөрүүкээн киһи доруобуйата хайыыр Кыһыннары сайыннары уу дьоно буоллаххыт диэттэн сөтүөлүүр. Аха. Онтон эһиэхэ эһиги тэрилтэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги тэрилтэҕитигэр киирэр чилиэттэр күнтэн күн элбии турдуннар, чөл олоҕу тутуһуоҕуҥ уонна чэгиэн чэбдик сылдьыаҕын. Махтал буолуохтун өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон дьарыктаах буолуу кэмитиэтэ иһитиннэрэринэн 2023 сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр үлэтэ суох киһи ахсаана 2000 курдук ахсаанынан аҕыйаан биэрбит. Бу сылга дьарыктаах буолуу сулууспатын уоргаттарыттан регистрацияланып киһи ахсаана 81 аҕыйаата уонна 4941 киһи буолла. Бу маннык Навахту 14 бырайыак көмөтө. Улахан салгыы биһиги биир идэлээхпит Джулус Иванов көрдөрөр. Олохтоох кадры бырамыысыланаска бырайыак олоххо киирбитэ алтыс сыла. Бу кэм тухары Саха сирин үрдүнэн уопсайа уонунан тыһыынча бэйэ дьоно бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир кыахтанна. Бу бырайыагы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кэмитиэтэ 2 тыһыынча 20 сыллаахтан төрүттэммит Навахта 14 диэн платформаны кытта тэҥҥэ ыытар. Навахта 14 бырайыак чуолаан тыа сирин олохтоохторун промышленнай тэрилтэлэргэ үлэҕэ киллэрэргэ ылсан бары өрүттээх үлэни тэрийэр. Бу платформа автора, бырайыак салайааччыта Петр Чехордун буолар. Биһиги тобулбут диэн булана бу Ил Дархан олохтоох дьон быйылыт олохтоох буолуохтаахта диэн тугун сыалын хоругун ылламмыт булана олоххо киллэрдибит. Билигин буона холор урут 10-15 сүбэ тыһынчаҕа үллиһи уолаттар техникаҕа, тракторга олаппыт уолаттар буона билигин 105 190 тыһынча хамнаска үллиһи Үчү ба буолатта. Онон буона билигин биһиги ыһылбыт уруппут диэн буона холобура урут биирдилээн дьоннор үлэҕэ бу олохтоох дьоннор үлэҕэ киирэннэр буона бу системно улааппат эбит буоллахпытына билигин биһиги тыһынчанан киһи кимэн киирэммит бары үчүгэй баатык хаччы өлөрөммүт нолуокпутун барытын бу республикатар хааллараммыт ол нолуогунан балыыһа оскуола социальнай объекттары тутаммыт ити курдук кимэн киирэн иһиэххэ наада диэн буолла Саҥа күн биэрии устар бөлөҕө Колмар уонна Элга уголь курдук бөдөҥ тэрилтэлэргэ Саха сирин дьоно, чуолаан Навах 14 бырайыагынан үлэлии сылдьар дьону кытта тиийэн ыкса билистибит, олорор условияларын көрдүбүт, олохторун-дьаһахтарын уонна туох харгыстар баалларын кэпсэттибит. Туох да киһи улахан атыыра суох. Главное баҕара наада, үлэлиэххэ эрэ наада. Ыарахаммыт диэн ол массыынабыт алдьаннаҕына булла. Үлэлээбит хас сыл буоллай? Астааны алты сыл буолар. Алтыс эйинэ? Мен хатты сыл буолар. Оба эрэллээхтик үлэлии дьарык Опускаҕа төлөнөр, олох барыта үчүгэй дии курдук да. Сөп, дьэ Туох да куттала суох, имбиирдьэ таһыыр үлэлиир курдук. Үчүгэй үлэһит киһи буоллаххына өйдүүллэр, тойоттор барытын көрөллөр, ким хайдаҕын. Ыраах укпуллаххытына то оннук же эппиэт буолар. Проживание, питание все нормально для в целом для вахтового поселка это все хорошо. Просто биири билин надо. Бу элги уголь хамнаһа үрдүк, уонна үлэ миэстэтэ ынырык элбэх. Диэн морально ыарахан оҕосотто. Просто туох били общага олороҕун, туох инде били хаастаан дьоннорго ыарахан оҕуста. Онтон Колмар улахан компанияҕа каксааланар таас чоҕу хостуур уонна переработкалыыр промышленнай тэрилтэлэр табаара тыыга батарар логистиканы хааччыйар кииннэр киирэллэр. Таас чоҕу Нерюнгри районугар Денисовскай уонна да атын сир баайдаах учаастагар хостууллар. Колмар компанияҕа олохтоох дьону промышленноска бырайыакка регион социальнай бэлитикэтигэр көхтөөхтүк кыттар. Тэрилтэҕэ 6339 киһи үлэлиириттэн аҕуһан бырыһыантан тахсата Саха сирин олохтооҕо. Үлэһит ахсаана 6777-ҕэ диэри өссө улаатыахтаах. Биһиги билигин саха норуота бу икки уол икки аттыгар туруорса. Биитэр биһиги бу Сахалин, Татарстан курдук тыа хаһаайыстыбатын хайыннаран эдэр ыччаттарбытын үчүгдүк карьера, перспектива биэрэн, ол онно үллэһэн барабыттуу, хайдыы өттүгэр барабыттуу, эбэтэр буолана икки суолбу буоланан ити курдук былыргылыы туристар кэллэхтэринэ дүҥүрүнэн таҥас кэтэ-кэтэбит онно кааскаҕа түһэммит хаччыдырыбыт ити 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 уона инник токудаадахына сүрдээх инники хуобут ыраастык көстөр сүрдээх түргэн кэм кэллэ билигин сүрдээх түргэн кэмҥэ холобура эн бу телефону уон кнопканы баттыргар буолна биэс сыл үөрэтэр наада суох молекулярнай составыгар киирэр наада суох Оото бу түргэн кэмҥэ түргэнник үөрэтэ-үөрэтэбит элбэх киһини уонна хаҥа үчүгэй хамнаска олордон саҥа перспективаны үүрэн тыалар тыалыттан тэйбэккэ эрэ бэйэлэрин ыалларын тыа хаалларан бараннар командировка курдук холоро биирдии ый бараннар үлэлээн кэлиннэр оччоҕуна уонна эр дьон болона бэйэтин баҕа санаатынан хамсанар бэйэтин самооценката үрдүк буолар уонна болона бу нучелы техна мультипликативный эффект барар уонна болона урут болона холоро бу биир ыал болона 15 сүүбэ тыһынчаны деревинтин иһигэр барыыр болона билигин 100 тыһынчаны барыыр болар оата болона онно деревина иһигэр була хаччы хамсыыра микроэкономика хамсыыр оата болона бу урбаанньыт хайдар Бу оата буона итиннэ бар тутуу уолаттара холура бу уолга коттедж тутан биэрэллэрэ хаччы өлүсэллэр. Ити курдук барыта үчүгэй мультипликативный эффектаах. Онон Сахабыт сиригэр баар улахан промышленнай тэрилтэлэргэ олохтоох дьону үлэҕэ ылыы инникитин салҕанан барыа. Үрдүк таһымнаах үлэһиттэри тус сыаллаах хайысханан бэлэмнээн, иитэн-такайан таһаарарга Навахту 14 бырайыак өҥөтө улахан, былаана киэҥ. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Үтүө күнүнэн сурутуугутун аҕаллым. Хайа, тапталлаах сурунаалбын аҕаллыбытчи. Аат үчүгэйин, дьэ сыта тура ааҕыам да буоллаҕа. Махтал. Дорооболорун. Дорооболорун. Долбор хотун суруналбын ыла кэллим. Хаҥ дьыллааҕын номер тахтыбыт. Ой, махтал. Үтүө күнүнэн сурунаалгытын аҕаллым. Уу, Далбар Хотун саҥа нүөмэрэ тахсыбыт. Махтал. Аныгы кэм Далбар Хотунун бастыҥ сурунаалын бэлэхтээ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайан этиитигэр кэлэр 2024 сылы оҕо саас сылынан биллэрбитэ. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук Ил Түмэн социальнай бэлиитикэҕэ, үлэҕэ уонна дьарыктаах буолууга сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Алена Николаевна Атласова. Үтүө саргына. Үтүө саргына. Үтүө саргына Алена Николаевна. Онтон бу кэлээри турар, үүнээри турар сылы оҕо сылынан биллэриллибиттигэр биһиги бары даҕаныттан республика дьоно-сэргэтэ олус үөрэ иһиттибит. Бу манна бэйэн туох санаалааххыный уонна кэлэр сылга туох соруктар туруохтарай? Үтүө сарданнан ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо бу үтүө сарданы көрөр НВК истээччилэрэ, көрөөччүлэрэ. Бу оттон биһиги уопсайынан билигин уустук кэмҥэ олоробут диэхпин баҕарабын. Онон бу Ил Дархаммыт Айсен Николаев этиитэ кэскиллээх этии диэн буолла. Дии санаатым тоойдоххуна хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэнэ, оҕото олус чугас, күндү буолар. Онон бу этии бары сэргии иһиттибит уонна атын бу республикаҕа буолар политикабыт демографическай бу оҕону иитэн таһаарарга, дьиэ кэргэни өйүүргэ ити барыта бастатан туран бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев олук ууран саҕалаабыта сөп. Ону ыһыктыбакка билигин Айсен Сергеевич Николаев эмиэ салгыы бу бэлиитикэни ыыта турар. Холобура санаан көрдөххүнэ, 5 сыл иһигэр ити цифралары этиэм сөп. 18 сылтан ыла сэттэ төгүл бу оҕо аймах уонна дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн өйүүргэ, көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору өйүүргэ. Онотон бу ийэ буолууга ити биэс төгүл улаат хэттэ төгүл улаатан сыһэттим аха биэс сыл иһигэр сүрбэ хэттэ миллиард үп-харчы республикабыт иһигэр көрүлүннэ. Ол курдук оттон бу бу федеральнай көмө өҥө эмиэ бара турар хэп. Ол үрдүнэн биир республикабытыгар бу маннык үлэ таһымнаахтык бара турар диэн сыналыахпытын сөп. Уоннаттан ити бу хаҥа киирбит көмөнү эттэххэ сүрбэ түөрт сылтан ыла ити дети столетия диэн анал хапытаалбыт өссө индексацияланан 110 тыһыынча буолар оҕо төрөөбүтүгэр уонна хаҥа ити республиканскай ийэ хапытаалын икки төгүл улаатыннаран бу хокуон ылбыппыт Ил Дархан хокуон барылын киллэрэн ону өйөөммүт 300 тыһыынча буолла бу сүүрбэ түөрт сылтан уонна холобура ийэ өссө туттубатах буоллаҕына холобура хаалбыт хапытаала икки төгүл улаатар Эп уонна эдэр ыалга бу хаҥа ыал буолаары сылдьар 25 саастарын туола илик ыалларга эмиэ көмө баар буолла биэһэн тыһыынча хаччыннан диэн эп. Ото уонна бары сэргии истибиппит ити эһиил биһиэхэ улахан күүтүүлээх эмиэ Михаил Ефимович оҥорбут хаҕалаабыт оонньуу буолар. Бу международные дети Азии, игры дети, дети Азии сүрбэт түөрт көрүҥүнэн, спорт көрүҥүнэн бу оҕолорбут күрэхтэһиэхтэрэ. Ол оннотон элбэх капитальный ремонт буолар. Уонна бары көрө истэ сылдьабыт бу төһө оскуола, оҕо уһуйаана үлэҕэ киирэрин, оҕолорбут саҥа оскуолаҕа сылдьалларын, капитальный ремонт буолар сылдьарын барытын билэ сылдьабыт сөп. Уонна итиннэ саҥа мераларга этэр буоллахпына, оҕо оскуолаҕа үөрэнэригэр профориентацияҕа улахан болҕомто ууруллуо диэн ити бэйэтин этиитигэр эттэ. Ол курдук, холобура, ити ЭГЭ-ҕэ үксүтэ баалга эрэ маннык баал эрэ үчүгэй буоллун эрэ диэн буолбакка, үөрэх ис хоһоонугар болҕомто ууруллуоҕа. Онон буолана Олимпиадаҕа кыттар оҕолор, ити Всероссийскай Олимпиадаҕа кыайбыт оҕолорго 500 тыһыынча диэн олох улахан баһаам хаччы буолар буоллаҕа дии. Бу оҕону такайан учууталга даҕаны стимул буолар, оҕоҕо даҕаны бу үөрэх ис хоһоонугар болҕомто ууруллар сөп уонна профориентацияҕа оҕо эрдэттэн бу үлэҕэ сыстан холобур сокуон федеральный сокуон киирбитэ онно буоллаҕына үлэҕэ сыстан эрдэттэн бу тугунан дьарыктаныан баҕарарыгар эмиэ араас хайысхалар баар буолуохтара уонна оҕо доруобуйатыгар болҕомто. Биһиги оҕолорбут оттон бары төрөппүттэр бу ыксыы дьабыт, үлэлээхпит, ону оҕо аһылыгар олох улахан болҕомто уурбакка сылдьаллар эдэр ыаллар үксүтэ. Онно итинни аһылыгар улахан болҕомто ууруллуохтаах, ону буну холобур судаарыстыба уопсайынан оҕо дьоллоох буолар кэскилэ барыта төрөппүт эппиэтинэһэ буолар. Гынан баран судаарыстыба манна условия тэрийиэхтээх. Ол курдук ити оҕо аһылыгар, оҕо уһуйааныгар, оскуолатыгар оҕо аһыырыгар биһиги бэйэбит төрүт аспытын туттан бу оҕолорбутун аһатыахха диэн оннук хаҥас салаа эмиэ баар буолла. Уонна бары көрөөччүлэргэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран бу кэлэр сылга оҕолорбут бары доруобай буоллуннар. Оҕо доруобай буоллаҕына биһиги эмиэ дьоллоох, ситиһиилээх уоннаттан олохпут табыллан иһиэҕэ уонна барыгытыгар дьоллоох Саҥа дьылы баҕарабын. Алена Николаевна, улахан махтал буолуохтун кэлэн бу анал туһаайыыны олус диэн дириҥник өйдөппүккэр уонна кырдьык оҕо диэн ити сөпкө билиэтэн аастыҥ биһиги олохпутугар саамай күндүттэн күндүбүт буоллаҕа. Онон олус диэн кэскиллээх этии буолбут диэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн олоробут. Оннуттан эйигин эмиэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Кэлэр сыл ситиһиилээх буолун, махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобулга барыаҕыҥ. Саҕаланнын саҥа күн эйэҕэс эҕэрдэттэн, үүннүн үтүө сарсыарда дорҕоонноох дорооботтон. Күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриигэ үктэнэн көрө, саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон биһиги саҥа чааска үктэннибит Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр аҕыс чаас буолла. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүлүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, саҥа саҕаламмыт күнүнэн бука барыгытыгар итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар, туруоруммут соруктаргытын барытын ситиһэргитигэр ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна бу үүммүт кэрэ күн бука барыбытыгар эрэли үөскэттин, ситиһиигэ сирдээтин уонна биллэн турар үчүгэй да үчүгэй сонуннарынан тобус толору буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна Саҥа дьылбыт үүнэрэ олох аҕыйах күн хаалла, алта эрэ күн хаалла. Онтон бүгүн биһиги ахсынньы сүрбэ бэһис күнэ буолар аан күҥҥэ үктэнэн турабыт. Онтон сахалыы халандаарынан бүгүн Испирдиэнэп күнэ эбит. Ол аата күн уһуур таҥарата диэн бу былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит бу күнү анаан-минээн бэлиэтээн ааттыыллар эбит. Онтон бу урукку сылларга бу күн тымныйар дииллэр, онтон дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 37, сорох сиринэн 39 градус тымныы буолуоҕа. Илиҥҥи улуустарыгар 36, 41, соҕуруу улуустарга 21, 32, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 33, 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, 36, арҕаа улуустарга 22, 27, Халымандигир улуустарыгар 32, 46, Дьааҥыга 28, 42, хотугулуу-арҕаа улуустарга 15, 23 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 754 миллиметргэ дэгдэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 36-37 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө хасыартынан буолуохтун. Онтон бу чааска биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытта сотору кэминэн көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит. Бу чааска биһиэхэ бу Августина Филиппова модельер, дизайнер дьоро түһүлгэтэ буолаары турар. Ол тула Сотору кэминэн билиэхпит, истиэхпит. Итиэннэ биһиги ханаалбыт сылтан сыл аайы саҥаттан саҥа биэриилэри, бырайыактары олохтуур. Ол курдук арыыга телевизионнай бырайыагы бары даҕаны сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Ол биэрии, ол бырайыак кыайыылааҕын кытта бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Бырайыак иһинээҕитин уонна түмүгүн кытта эһиэхэ кэпсэтии олохтуохпут уонна Танцевальное признание диэн бэстибээл күрэскэ биһиги биир дойдулаахтарбыт олус диэн улахан чыпчаал муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанан кэллилэр. Ол туһунан эмиэ биэриибит түмүгэр сиһилии кэпсиэхпит. Онтон бу чааска Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. 2024 сылга 10 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уопсастыбаннай эйгэни тупсарарга 900 миллион солкуобайы федеральнай бюджеттэн тыырыахтара. Бу туһунан республика баһылыга Айсен Николаев туһаайан этиитигэр бэлиэтээтэ. Ленскэйгэ сатыы киһи хаамар зонатын, Мүрү эбэ кытылын, Орто Халымаҕа Кыайыы болуоссатын уонна да атын тутуулары, эбийиэктэри оҥоруохтара, тупсарыахтара. Маны сэргэ тыа сирин кэлимник сайыннарыы программанан үгүс үлэ барбытын, итиэннэ хас биирдии нэһилиэк улуус сайдыытын кэрэһэлиир былааны оройуон баһылыктара, баһылыктара бэлэмнииллэригэр Ил Дархан эттэ. Күн бүгүн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биһиги дойдубут президена саҕалаабыт уонна үлэлэтэ турар бу национальнай проектарыттан 25 сыллаахха дылы 25 сыллаах киллэрэн туран аҥардас үс улахан объект киириэхтээх. Ону таһынан бу олорор дьиэ, хаарба дьиэттэн дьону көһөрүү программатынан бу сэттэ нэһилиэккэ эмиэ тутуулар бара тураллар билигин. Дьокуускай куоракка үлэтэ суох киһи ахсаана аҕыйыыр. Бу сыл саҕаланыаҕыттан мин үлэм офиска 4850 киһи кэлэ сылдьыбыт. Мантан икки аҥаар тыһыынчата үлэҕэ киирбит. Бу үлэтэ суоҕунан учуокка турбуттар 53 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Үлэ көрдөнөөччүлэр суоппар буолбуттар, атыы-тутуу эйгэтигэр киирбиттэр. Ону таһынан тэрилтэлэргэ рабочайдыыллар. Онтон дьон үлэни түргэнник буларыгар хас программа олох хас да программа олоххо киирэр, онно олоҕуран 258 киһи быстах үлэлээбит, 54 киһи үбүнэн. өҥөнөн көмөнү көмөнү ылан бэйэ дьыалатын тэриммит. Ону тэҥэ республикатааҕы судаарыстыбаннай тосхолунан 354 киһи эбии үөрэммит. Билигин биһи базабытыгар уопсайа 2399 үлэ аһаҕас үлэ миэстэтэ баар. Онтон ордуга 59 бырыһыана рабочай идэлэргэ буолар. Ол курдук рабочай идэлэргэ суоппар, рабочай, дворник, повар деген үлэлэрэ бааллар. Онтон специалистары көрөр эбит буоллахха араас инженердэр, менеджердэр, инспектордар, специалистар, быраастар уонна медицинскэй сестралар бааллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрдүк үөрэх иннинээҕи уонна идэҕэ салайыы факультетын эрдэттэн бэлэмнэнии салаатыгар кэлим судаарыстыбаннай экзамеҥҥа бэлэмниир куурустар ыытыллаллар. Манна тохсус 11 кылаас үөрэнээччилэрэ эрэ буолбакка, урукку сыллар выпускниктара эмиэ сылдьыахтарын сөп. Кууруска үөрэнээччилэр оскуола программатын итиэннэ кэлим экзамеҥҥа талыллыбыт дисциплиналарын бэлэмнэниини ааһаллар. Үөрэх кэлэр сыл тохсунньу 15 күнүттэн саҕаланар, докумуоннары факультет сайтыгар эбэтэр Кулаковскай уулуссатын 42 дьиэтигэр туталлар. Бастатан туран идэ талалларыгар көмөлөһүөхпүт, хайа хайысханан үөрэнэллэрин быһаарыахпыт уонна онтон үөрэтэн саҕалыахпыт. Биһи учууталларбыт бу университет сүрүн преподавателлара, ЭГЭ эксперттара, ол иһин ЭГЭ уларыйыытын барытын билэннэр, оскуолаҕа пробелларын чиҥэтэн бу бэлэмниир преподавателлэр. Онон оҕолор эрдэттэн бу туохха хайысханы таланнар, ханнык туохха пробеллаахтарын ону үөрэтэммит, ЭГЭ-ҕэ бэлэмниибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл ити хасыатынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин салҕыыр. Онтон дьэ биһиги күммүтүн сааһыланарбытыгар, бэйэбит өйбүтүн санаабытын сааһылыырбытыгар уонна күммүтүн былаанныырбытыгар биһиэхэ сулустарбыт күүс-көмө буолааччылар. Онон бу чааска эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтин ыйыытын таһаарабыт. Хой, санааларгын үгүс дьон өйүөҕэ, олоххо киирэллэригэр кытта туруулаһа сатыахтара. Бэйэҕэр эргиллэн кэлиэн сөбү улаханнык саҥарбатыҥ ордук. Күннээҕи түбүктэргэр уларыйыылары киллэрэргэ табыгаһа суох. Оҕус. Арааһы ырытарга бэртээхэй күнүннэ, тулалыыр эйгэҕэр сырдыгынан сыдьаайаҕын. Бүгүн эйигин үгүс дьон үтүө холобур оҥостуо. Саҥа бырайыаккын ситиһии арыаллыыр. Игирэлэр, урукку доҕоргун кытта көрсүөххүн сөп, ааспыт кэм ахтылҕаныгар сууланан дуоһуйа бириэмэҕин атаарыаҥ. Туохтан барытыттан билиини иҥэрин. Араак, Эрдэ эрэннэрбиккин толор, ону-маны көҕүлүүргэр табыллыаҥ суоҕа диэн сулустар иһитиннэрэллэр. Күҥҥүн холкутук атаар. Хахай, үлэттэн саҕалаан тус сыһыаҥҥа тиийэ барытыгар табыллыаҥ. Ким эрэ сүбэтин күлүү-элэк курдук ылыныаҥ, онтон бэйэҥ кэмсиниэҥ. Бэйэ бодоҕун тардына түс. Кыыс, дьол амтанын билиэҥ. Бүгүн ким эрэ эн өйөбүлгэр наадыйар. Быһыыгын-майгыгын көрүн, куһаҕан өрүттэргин суох гына сатаа. Ыйааһын. Бэйэҕэр наһаа ирдэбиллээххин. Бу сайдыы суолугар үгүс хааччахтары аҕалыан сөп. Ситиспэтэххин ситиһэргэ кыһалын, дьон саҥатын чугастык ылыныма. Скорпион. Бүгүн төһө кыалларынан бэйэҕэр харыстабыллаахтык сыһыаннас, кистэлэҥ дьоҕуруҥ арыллыан сөп диэн сулустар этэллэр. Ону толору арыйарга кыһалын. Охчут. Дьон сүбэтин оннугар ордук ис санааҥ этиитигэр олоҕур. Киэһэ доҕотторгун кытта көрсүһүү сэргэхтик ааһыаҕа. Тапталлааххын кытары айан иккиэҥҥитигэр умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Чубуку, хас да дьыалаҕа тэҥҥэ ылсыаҥ. Бүгүн дьон хараҕын далыгар болҕомто киинигэр сылдьыаҥ. Бэйэҥ тылыҥ эйиэхэ өстөөх буолбатын туһугар саҥараргын көрүнэ сырыт. Күрүлгэн, ханна да айаҥҥа турумматыҥ ордук, ол оннугар кэлэр сыл барыыга-кэлиигэ табыгастаах, ону билиҥҥэттэн турумнуоххун сөп. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Балыктар. Барыта баҕарбытыҥ курдук табыллыа суоҕа, эрээри үгүһү ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп, күн икки саҥара атыыга-тутууга табыгастаах. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги биир дойдулаахтарбытыгар, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан дьон-сэргэ бэйэтин өҥөтүн оҥорор. Ол курдук биир холобурунан Санкт-Петербург куорат госпиталларыгар ыарахан туруктаах байыастары аҕалаллар. Онуоха кинилэри ийэлии көрө-харайа сылдьар биир дойдулаах волонтердарбытын кытта Горнай улууһуттан эдэр исписэлиистэр кэлэн көрүстүлэр. Кинилэр аҕалбыт астарын, үөллэрин волонтердар үллэстэн, астаан, үөллээн госпиталларга сытар байыастарыгар байыастарга тиксэриэхтэрэ. Оттон ыччат кыргыттар салгыы туох үлэни ыытарга, байыастарбытыгар тугунан көмөлөһөргө суолу-ииһи тобулуохтара. Күндү көрөөччүлэр, дьэ бу түгэҥҥэ биһиги оонньуубут түмүгүн таһаарарбытын көҥүллээҥ. Дьэ маарыын бу харыйаттан үрүҥ көмүс маны курдук харыйа оонньуурун оонньотобут, киэргэлэ оонньотобут диэн эһиэхэ кэпсээбиппит. Дьэ ол курдук биһиэхэ бэлиэр кыайыылаах баар дии. Кыайыылаахпытын билэн турабыт. Биһиги ыйытыыбыт маннык диэн этэ. Ким ыйааҕынан Арассыыйаҕа Саҥа дьылы ахсынньы 31 түүнүгэр көрсөбүтүй диэн. Маныаха биһиэхэ көрөөччүбүт тута эппиэттээн бэйэтин сөптөөх эппиэтин ыыппыт. Ол курдук Петр Первай ыйааҕынан биһиги бу 1700 сылтан саҕалаан 31 түүнүгэр Саҥа дьылы бэлиэтиир буолбуппут Арассыыйаҕа. Бу курдук холобуру оттон биһиги эмиэ кэпсээн турардаахпыт, онон кыайыылаахпытын эҕэрдэлиибит. Бу кыайыылаахпыт 76 22 диэн нүөмэринэн бүтэр МТС көрөөччүбүт. абоненнаах көрөөччүбүт кыайыыны иһитистэ уонна бу харыйа киэргэлин хаһаайына буолан тахсар. Онтон биһиги санатыах тустаахпыт Киэргэ ювелирнай компания саргылаах Саҥа дьылынан Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиир уонна бары оҥоһукка биэһэн бырыһыаннаах чэпчэтии буола турарын иһитиннэрэр. Киэргэ быйыл үбүлүөйдээх сыла. 30 сыл устата киэргэлэр саха симэҕин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, аан дойдуга таһааран аатырдаллар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылга Киэргэ ювелирнай дьиэ Арассыыйаҕа бастыҥ ааты сүктэ. Саҥа дьылга чугас дьоҥутугар киэргэттэн бэлэх оҥоруҥ. Маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ленин проспегын 9 дробь 2 дьиэтэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу кыайыылаахпытын биһиги эҕэрдэлиибит уонна өссө көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Биһиги сотору кэминэн эмиэ өссө ньонньотуохпут. Маныаха бу ахсынньы 29 күнүгэр күнүс үс чаастан Тундра күнэ диэн саха циркатыгар буолаары турар тэрээһиҥҥэ, мероприятиеҕа биһиги көрөөччүбүтүгэр эмиэ билиэт онньотуохпут. Онон сотору кэминэн биһиги ыйытыыбытын эһиги болҕойон истээрин. Бу чааска биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт, сюжеттарбытын эмиэ аа-дьуо сырдатыахпыт. Ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сырдын күндү көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ саҥа күн биэрии көстө турар. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу тыйыс усулуобуйалаах тымныы кыһыммытыгар биллэн турар иҥэмтиэлээх аһынан аһыахтаахпыт уонна доруобуйабытын көрүнэммит чэгиэн-чэбдик сылдьыахтаахпыт. Онуоха Туймаада агрохолдинг маҕаһыыннарыгар эһиги олохтоох, үрдүк хаачыстыбалаах уонна удамыр сыаналаах сибиэһэй бородуукцияны булуоххутун сөп. Билигин кууһунан атыылаһааччыларга акция буола турар эбит. Ол курдук Хатас сибиинньэни иитэр комплексын сибиэһэй сибиинньэ этин сыаната киилэтэ 355 солкуобайга ылыаххытын сөп киилэни эрбээн биэрии уонна аадырыска диэри тириэрдэн биэрии босхо үлэлиир. Бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, биир сибинньэ этэ төрдөн төрдөн 5 киилэ буолар. Аадырыстара Бааһынай ырыынага Лермонтов уулуссатын 62 нүөмэрдээх дьиэтигэр 2 сэтээскэ 217 павильоҥҥа бааллар. Итиэннэ Туймаада агрохолдинг автодорожнай уулусса Сүрбэ 3 дробь 3 дьиэтигэр уонна Илин Эҥэр маҕаһыын Ленин проспегын Сүрбэ 5 дьиэтигэр бааллар. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ уонна аадырыска эһиги баран билсиэххитин сөп сиһилии. Күнү көрөөччүлэр, онтон хас биирдии атыылаһааччы тугу эмэ атыылаһан баран, хайаан даҕаны кассовай чек ылыахтаах, бары даҕаны ону урутуркаттан билэбит, көрөбүт, бары даҕаны атыылаһан баран ылар буолуохтаахпыт. Онтон бу кассовай чек диэн тугуй, туохха наадалааҕый? Итиэннэ кассовай аппарат туһунан нолуок инспекцията биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэр. Добрый день, уважаемые горожане. Мы хотели бы сегодня вам раскрыть тему, что такое кассовый аппарат, для чего он нужен, зачем нужны кассовые чеки и что такое эквайринг банковские терминалы. Пойдемте покажем. Вот здесь, на территории рынка Сайсар, стоят на улице предприниматели, они продают свою продукцию. И здесь у каждого есть кассовые аппараты, да, и кассовые чеки. Им выдается. Ага. Вот здесь отбиваю. Вот чек. Ага. Продажу сделайте вот, молодой мужчина. А, нет, нет, по наличке. А, ну и что? Ну, наличкой отбиваем. А, давайте. Сколько надо? Так, 745 забираем. 745, так, да, Атыы-эргиэн эйгэтигэр хонтуруоллуур кассовай техниканы туттуу 2003 сыллаахха сокуоҥҥа киирбитэ. 2017 сылга диэри интернета суох кассовай аппараты офлайн сорох эрэ өттө туһанара. Бу сылтан онлайн кассалар үөдүйэн барбыттара. Онтон 19 сылтан ыла билигин хас биирдии урбаанньыт чек биэрэр онлайн-кассаны туттуута булгуччулаах буолан турар. Кассовай чек туохха наадалааҕый диэн баҕар ыйытыаххыт. Бастатан туран, бу атыыласпыккытын туоһулуур дөкүмүөн буолар. Холобура, тутуу материалын атылаһаҥҥыт дьиэҕитин тутар, өрөмүөннүүр түгэҥҥитигэр нолуоктан быыча таларгытыгар наада. Итиэннэ мөкү хаачыстыбалаах малы төнүннэрэргитигэр бу сүрүн дөкүмүөҥҥүт буолар. Кассовай чек уонна банковскай эквайринг чека туох-туох атыннааҕын быһааран кэпсиэхпин баҕарабын. Холобур, бу мин кассовай чек тутан турабын. Бу манна эһиги атыыласпыт урбаанньыткыт аата уһуруллан сылдьар буолар. Хас чааска, хас бириэмэҕэ, хас сууммаҕа туох табаары атыыласпыккыта эбиһээт суруллар. Уонна манна анал QR-код диэн баар буолуохтаах. Онтон буоллаҕына банковскай чекка бу көрөрбүт курдук сумма эрэ уһурулла сылдьар тугу атыыласпыппыт. QR-код суох, тугу атыыласпыппыт иин уһуруллубат. Бу маннык чеги биэрэр буоллахтарына, ол ата сыыһа эһиги кассовай чеги эбиһэт көрдьөхтөөххүт. Кассовай чеги бэрэбиэркэлиир специальное приложение бар телефоҥҥа. Ону скачивайдаан ылаҥҥыт бэрэбиэркэлиэххитин сөп. Бу манан именно таһа көрдөрөн таһаарар бу QR-кодунан игин тугу атыласпыккытын иин бартын ол приложение көрдөрөр. Бу курдук бааһынай ырыынагар томороон тымныыны аахсыбакка атыылааччылар кассовай чек биэрэр аппараты туһаналлар. Аппарат тоҥмотун туһугар бэл анал ньымалаахтар эбит. Бу биһиги Дьокуускай куорат ырыынагыгар таһырдьа турар урбаанньыттар хайдах кассовай аппараты тутталларын көрдөрөөрү гынабыт. Бу маннык анал дьааһык, кылаас дьааһык оҥостубуттар. Ол дьааһык иһигэр маннык кассовай аппараттара били тымныыттан арахсан хаалбатын диэн оҥорбуттар. Манна бу иһигэр ииттэрэр туохтаах розетката ин барыта баар. Ол курдук кассовай аппарат тутталлара бу Российскай Федерация үрдүнэн бары урбаанньыттарга эбиһээтинэй буолар. Оттон Кытай ырыынагар кассовай чиэги биэрэр аппараты туһаныы мөкү көрдөрүүлээх буолан биэрдэ. Урбаанньыт мобильнай баан нөҥүө төлөбүр ыыттарара элбэх эбит. Маннык ньыманан харчы ылар да түгэнигэр атыылааччы кассовай чиэги хайаан даҕаны биэриэхтээх. Инэн сиэттэрэн, ырыынакка киириигэ нолуок сулууспата мобильнай офис туруорда. Күн доҕоттор, биһиги бу столичнай рынокка кэлэн турабыт. Налоговай управлениетыгар элбэх манна обращение киирэр кассовай чек биэрбэттэрин туһунан. Ол иһин биһи управлениебыт бу строительный рынок, столичный рынок территориятыгар мобильный офис туруорбута. Бу офиска кэлэҥҥит эһиги чек биэрбэтэхтэринэ жалоба биэриэххитин сөп. Ол кэннэ биһиги инспектордарбыт бириккэ ыытыахтара ол урбаанньыкка. Нолуок сулууспата элбэх киһи сылдьар атыы-тутуу рыноктарыгар ордук болҕомто уурар. Маннык сирдэргэ сокуон ирдэбилигэр сөп түбэспэт, атыы кэннэ кассовай чек биэрбэт урбаанньыттарга түбэһиэххэ сөп. Оттон сыаналаах малы атыласпытын кэннэ, куйаар кодтаах кассовай чек илиигэр суох буоллаҕына, хайдах даҕаны аахсан туһа суох. Онон күндү атыылаһааччы, болҕомтолоох буол, итиэннэ чек көрдүүргүн умнума диэн нолуок инспекцията иһитиннэрэр. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Ахсынньы сүрбэ алтыс күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ сэттэ чаастан худуоһунньук, модельер, дизайнер, педагог, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация үөрэҕирии эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ Августина Филиппова үбүлүөйүгэр анаан кэнсиэр буолаары турар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка Августина Николаевна Филиппова үөрэтэр айар лабораториятын маастара Анна Константиновна Капустина ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэттэн бу Августина Николаевнаны биһи биллэн турар олус сыаналыыбыт уоннатан кини биһиги бу уратыбытын, саха норуотун уратытын аан дойдуга таһааран биллэрдэ. Маныаха эһиги бу лабораторияҕыт, кииҥит Августина Николаевнаны кытта хаһаҥыттан саҕалаан үлэлээтигитий? Августина Николаевна Филиппованы кытары мин бастаан аан бастаан 2007 сыллаахха Сардана фабрикаҕа үлэлии сылдьан билсибитим. Ол кэнниттэн 2011 сыллаахха бу Евгения Исаевна Михайлова Северо-Восточный федеральный университетка бу Августина Николаевна айар үлэтин поддержкалаан кинини өйөөрү Горнай улууһугар творческай лаборатория арыйбыта. Ол 2011 сыллаахтан ата күн бүгүҥҥэ дылы үлэлэһэ сылдьабыт. Дьэ, бу буолаары турар кэнсиэр туһунан анал устуу баар эбит, ону көрүөххэ уонна болҕойуохха. Кини айымньылаах эйгэтэ Саха сирин дьэрэлийэр кэрэтэ, үлүскэннээх күндүтэ, ойуу-дьарҕаа тойуга, айылҕа сөҕүмэр дьүһүлгэнэ. Айар абылаҥ айылҕалаах, куйаар далайа умсулҕаннаах ойууһут, художник-модельер Августина Филиппова кэрэни түстүүбүн дьоро түһүлгэтигэр ахсынньы ый сүрбалтыс күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр ыҥырабыт. Дьэ, ити курдук Августина Филиппова бу сахабыт сиригэр хайдахтаах курдук элбэх улахан оҥоһуктары оҥорбутун бары даҕаны болҕойон көрдүбүт уонна урут-уруккаттан билэ-көрө сылдьабыт уонна ити нарядтары көрөн аастыбыт холобура ити роликка элбэх киһи үлэлиир буллаҕа дьэ ити нарядтары оҥорорго холобура хас буолан үлэлиигити хин бир биле хас биирдии оһуорун мандарын хас биирдии биле ойуутун тус-туспа киһи оҥороро буолуо ити туһунан баҕалыста. Бу Августина Николаевна обраһы айан таһаарыаҕыттан олус элбэх киһи үлэлэһэр. Ол курдук араас улуус, араас нэһилиэк иистэнньэҥнэрэ, ювелирдар, араас үөрэх кыһаларын студеннара, ол быһыгар уустар эмиэ үлэлэһэн ылаллар. Уонна то саамай-саамай сүрүн бу Августина Николаевнаҕа тутаах үлэһиттэрэ конструктор-закройщик Наталья Прокопьевна буолар. Билигин бу лабораториябытыгар үлэлэһэ сылдьар. Уонна буллаана бу Августина Николаевна образтарыгар бу араас бу сложный баайы бэргэһэлэрин хаамай бу билигин маннык маастарбыт, тутаах маастарбыт Евгения Капитоновна диэн бар. Онтон дьэ кэнники образтара хайдахтарый? Бу кэнники хаҥа буруолу сылдьар сутуртааҕыта тигиллэн тахсыбыт чөмчүүк таас диэн айыллан таҕыста бу ювелирнай компания киэргэлэргэ анаммыта. Уонна буоллаҕына бу Александр Сергеевич Пушкин сказкатынан Царь Салтан, Гвидон, Царица Царевна Лебедь уонна Шамаханская царица тигиллэн таҕыстылар. Ити Александр Сергеевич Пушкин айымньытыгар өссө бу иннинэ өссө биир наряд баар буолар. Александр Сергеевич Пушкин бу иннинэ сказочник көстүүмэ бар. Эмиэ сүрдээх улахан ис хоһоонноох лукоморье барыта уруһуйдаммыт. Кыдьык наһаа үчүгэй эппикэ аатырбыт көстүүм буолан тахсыбыта дии. Дьэ оннуттан бу көстүүмнэри туһаныы туһунан кэпсэтэр буоллахха холобура биһиги Сахабыт сирин араас талааннаах кыргыттара, уолаттара даҕаны буоллун да араас аан дойду былаһааккаларыгар, Арассыыйа былаһааккатыгар бу көстүүмнэри кэтэн тахсаллара олус диэн үгүстүк көстөр дии. Ити олох улахан оруолу оонньуур буллаҕа дии. Онто бу биһи араас талаан, республикабыт араас талааннаах ырыаһыттара, артыыстара, бу Августина Николаевнаҕа. бэйэлэригэр хөп түбэһэр гына таҥас айдаран тиктэрэн аан дойдуга бу конкурска кытта баралларыгар сүрдээх оруолу оонньуур уонна ситиһиилээх үрдүк ситиһиилээхтик кыттан кэлээччилэр бу үҥкүү да ансаамбыллара даҕаны бааллар ол таһынан буллаҕына бу саха сирин чиэһин көмүскүүр били кыргыттар конкурстарыгар хайаан даҕаны Августина Николаевна көстүүмэ ол кыттыыны ыллаҕына бу кыыс национальнай көстүүмҥэ хайаан да миэстэлэһэн кэлэллэр. Онтон хасыҥы дьоро киэһэҕэ, дьоро түһүлгэҕэ кимнээх кытталларый? Хасыҥы дьоро киэһэҕэ ото бу сюрприз буолар биһиэхэ. Онно буоллаҕына артыыстар да бааллар, уонна бу модельнай агентство оҕолоро, эдэр эдэр оҕолор кыттыыны ылыахтара уонна Августина Николаевна иитэн, үөрэтэн, такайан таһаарбыт маастар кыргыттара. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэр, ахсынньы 26 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура кинигэр киэһэ 7 чаастан худуоһунньук, модельер, дизайнер, педагог, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕирии, Российскай Федерация үөрэҕирии эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ Августина Филиппова үбүлүөйдээх кэрэ кэнсиэригэр бука барыгытын ыҥырабыт. Анна Константиновна бүгүн хасырда кэлэн сиһили кэсээбиккэр сырдаппыккар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһилээх буолун уонна хассыҥҥы дьоро түһүлгэ олус үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕара хаалабыт. Махтал. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Илдархан, Илдархан быйылгы анал туһаайыытын Саха сирэ бүттүүн сэргии иһиттэ. Кини олох бары салаатыгар тохтоон, барбыт үлэни-хамнаһы сиһилии ырытта. Биир бастакынан анал байыаннай дьайыы тиэмэтин таарыйда, байыастары, кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр уопсайа үр баҕас көмө миэрэтин олохтообутун Илдархан иһитиннэрдэ. Итиэннэ хас биирдии саллаат кини чугас дьоно болҕомтото суох хаалыа суохтаах диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон эттэ. Маны сэргэ Саха сирин хас биирдии олохтооҕо баай-талым олохтоох буоларыгар тутуу, суол-иис, тыа хаһаайыстыбатын, наука, промышленность салаатыгар ыытыллыбыт үлэни сырдатта, саҥа соруктары Ил Дархан туруорда. Биһиги биэриибитигэр Өлүөнэ муостатын тутуу туһунан Чурапчы улууһун олохтоохторо бу курдук санааларын эттилэр. не имеющую аналогов. Ил посланиетын истэн үрдээҕин үөрдүбүт. Элбэх үчүгэй сонуннары биллим. Туһаамай биһиэхэ Сахабыт сиригэр особенно илин эҥэр олохтоохторугар ити мостовут тутуута проегы бүппүтүн биллим. Бу аҕыйах ыйынан олох үлэтэ хаҕаланар буолла. Онтон урут биһи урукку былыргы онтон хаха сирин баҕа санаата туолара бу кэлбит диэн үрдээҕин үөрдүбүт. Тыа сиригэр суолталаах идэҕэ үөрэтэр үөрэх кыһаларыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ 60 тыһыынчаны төлүөҕэ. Тустаах сууманы хас биирдии устудьуон ылыаҕа. Билиҥҥи туругунан бу бырайыак ахсынньы 26 күнүгэр диэри уопсастыбаннай дьүүллэһиини ааһар. Ол курдук билиҥҥи кэмҥэ агропромышленнай эйгэҕэ кадр дефицита 105 тыһыынчаттан тахса киһиэхэ тэҥнэһэр. Онтон саҥа бырайыак тыа сирин сайыннарыы судаарыстыбаннай программаҕа уларыйыы быһыытынан киирэн биэриэ. Устудьуоннар төлөбүр 60 бырыһыанын дуогабар түһэрсэн баран ылыахтара, онтон 40 бырыһыанын үлэҕэ киирдэхтэринэ. Уус Алдан улууһун педагогтара инновационнай бырайыактары олоххо киллэрии сэминээрин тула муһуннулар. Тэрээһин Курбуһах орто оскуолатыгар ыытылынна. Манна идиэйэлэри бырайыак оҥорорго, баар кыһалҕаны, сыалы-соругу сөпкө туруорарга, ырытарга уопуттаах лектор Варвара Аммосова кэпсээтэ. Итиэннэ Ил Дархан гранын куонкуруһугар туох ирдэбиллэр баалларын учууталлар болҕойон иһиттилэр. 2024 сылга тоҕоостоох тиэмэлэрдээх инновационнай балаһааккалары тэрийиини торумнаатылар. Оттон республиканскай инновационнай программа диэҥҥэ үлээппит ыраатта. Би проектаахпыт бэйэтэ социализацияҕа. Бу маннык семинарга, конечно, биһиэхэ наһаа туһалаах. Элбэҕи билэбит, элбэҕи истэбит, элбэххэ үөрэнэбит. Амос Варвара Васильевнаттан опыттаах туох буолар биһиэхэ лектор буолар ИПРО-ҕа кини үлээбит өр сыл буолла. Наһаа туһалаах методист. Онон махтанабын бүгүҥҥү семинарга. Үөһээ Бүлүүгэ үтүө санаа харыйата акцияны сыллата тэрийэллэр. Быйылгы тэрээһин анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэрдээх оҕолорго ананна. Ахсынньы 12 күнүттэн саҕалаан уопсайа бу аахсыйаҕа биирдиилээн дьон 15 киһи, 9 тэрилтэ, биир түмсүү уонна 5 урбаанньыт кытынна. Харыйа ньурдарыгар түөрт оҕо аатын суруйан ыйаабыттарын бүтэһик хаалбытын ыллылар. Бэлэхтэри тохсунньу ыйга туттарыахтара, маны таһынан нэһилиэк баһылыктара уустук балаһыанньаҕа түбэспит ыаллар уонна социальнай харалта көрүүтүгэр сылдьар дьиэ кэргэн оҕолоругар эмиэ бэлэҕи уунуохтара. Елкабыт оонньууругар буоллаҕына оҕо аата суруллар уонна кини тулбут сааһа, ононну ылбыт төлөһүтэ илибитэр биирдиилээн киһи кэлэн көрөн баран ол оҕо 17 саастаах оҕоҕо түбэстэҕинэ 17 саастаах оҕоҕо именно туох бу кини туохха интириэһиргиэй диэн бэйэтэ көрөн ылан биэрэр дии. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө асырдан күндү көрөөччүлэрбит, республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон биһиги Марын этэн аһарбыппыт, сотору кэминэн онньо ньотохпут диэн. Ол курдук ахсынньы сүрбэ тохсус күнүгэр күнүс үс чаастан Солнце тундры, тундра күнэ диэн олус үчүгэй оҕолорго аналлаах бу остуоруйа көстөөрү турар. Бу манна Казахстантан, Москваттан уонна Саха сириттэн бастыҥ циркэ артыыстара кыттыахтара. Биһиги билигин ыйытыы биэриэхпит, көрөөччүлэрбит болҕойон диэн истиҥ, ол курдук ыйытыыбыт. Болҕойуохха. Ханнык судаарыстыбаҕа эһээ дьылы нуччалыы эттэххэ Дед Моруоһу дии, Увлин Увгун диэн ааттыылларый? Хоруйдаргытын бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ ыытыҥ. Ким бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт, бу икки киһиэхэ билиэти буор босхо ылыаҕа. Ол курдук, ахсынньы 29 күнүгэр күнүс үс чаастан Саха бриллиантовай циркэтигэр. Манна Москваттан, Казахстантан бастыҥ цирка артыыстара кэлиэхтэрэ уонна биллэн турар биһиги Сахабыт сирин цирковой артыыстара. Артыыстар кыттыахтара. Онтон дьэ биһиги билигин эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөҕүҥ. Ол курдук биһиги ханаалбыт бу сылтан сыл аайы саҥа айар дьылга араас интэриэһинэй сэргэх биэриилэри күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан таһаарар. Ол курдук бу арыыга үһүс таһаарыыта, үһүс бырайыага бу баскыһыанньаҕа күн бэҕэһээ түмүктэннэ. Кыайыылааҕы биһиги биллибит. Бу аҕыс күн устата аһаҕас халлаан анныгар ардаҕы ардах диэбэккэ, тымныыны тымныы диэбэккэ, куйааһы куйаас диэбэккэ олус үчүгэйдик баран кыттан кэллилэр. Манна уон кыттааччыттан биир бастыҥ ааттанна. Кини Артем Кириллин буолар. Онтон бэрт кыранан хаалан иккис Кэскилээнэ Туприна ааттанна. Онон бүгүн биһиэхэ арыыга бырайыак үһүс таһаарыытын кыайыылааҕа Артем Кириллин ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыппыт. Бастатан туран муҥутуур кыайыыгынан улахан эҕэрдэ буолуохтун. Махтал буоллун. Уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эһигини эмиэ. Сөп. Уонна кэпсэтиибитигэр киириэххэ, дьэ, кыайыылаах буолар хайдах эбитий? Туох долгутуулаах биир баҕара. Ол бэҕэһээ эмиэ бары устан олорон кыттааччылар бары тэҥҥэ устаммыт, бары эмиэ тэҥҥэ көрбүппүт. Онно иһин биир ол хаҕана долгуйбут момеммутун билигин кэлэн эмиэ хайаатыбыт, били иккистээн чувствуйдаатыбыт. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Өр дөөр бу холобура сайын эһиги уһуллаххыт дии уонна бу кырыы кыһын дьэ хас даҕаны кэм ааспытын кэнниттэн кистэлэҥи тута сырыттаҕын диэн кыайыылаах Сылаҥарын быһа дии. Сылаҥарын быһа туттаҕын дии. Хайдаҕый? Оксана, бу былырыын бу бырайыакка эн убаайын бииргэ төрөөбүт убаайын кыайбыт эбит дии. Аха, онтон эн тоҕо бу биир дьиэ кэргэнтэн эмиэ быйыл бырайыакка кыттар санааҕа кэллиҥ? Онтон туох убайбын талаһан диэххэ дуу бастаан отообутун диир буоллаххытына бэйэбин бэрибиэккэлээри бастакытынан иккиһинэн убайбын хитээри оннук аатыбыт иккиэн кытынныбыт былырыын убайым ол кыайарыгар эмиэ биһиэхэ туох этэ кистэл курдук этэ эмиэ эппэккэ кистиир таҕайаатан быйыл мин эмиэ дойдубар тиийэн баран тэҥ үлэлиир дьоммор коллегаларбар эппэккэ эрэ эмиэ баскыһынньаайы ыйыталлар ким кыайда ким хоттордо кыайдын да кыайдын дуо диэн Көрөөрүҥ дии дьаҕын. Көрөөрүҥ, көрөөрүҥ эрэ дии дьаҕын. Олус үчүгэй доҕор буолса эбиккин диэт чаҕын кистэлэҥи эр тутар, уонна кимиэхэ да эппэт. Дьи. Хата доҕордоһон баран кистэлэҥнэрбин кэпсиирбин. Сөп. Дьоттон хайдах талыллан киирбиккиний? Тохсунан ити кастинг кэмнэрин ханаанылыахха бастаан кэлэргэр иһин бир долгуйбутуҥ иһин буолуо дьэ? Бастаан убайым ыппыта. Эмиэ арыыга проекка туохтары набирайдыы дьыллар диэн, хомуйа дьыллар диэн. Онуоха ол чэ ыллахтарына ылыахтара диэн баран бу заявка бар именно муҥутуур кыайыылаах иккис сезон кытта кыайыылааҕа кыайыылааҕын Виктория быраата кыттан эрэбин диэн урук ыыппытым. Олох тоһоҕолоон тоһоҕолоон. Инньэ гынан ылбыттара, уоннаабыттара разы. Кыттар буоллуҥ, бачча чыһылаҕа маннык туохха манна кэлээр диэн. Дьонтон Аммаҕа тиийдигит? Аммаҕа тиийэн, ону билбэтиргэр тиийэҕин бастакыннан, бэйэҥ таксинынан. Бөтүҥ нэһилиэгэр үчүгэй баҕайы дойдуга айылҕата кэрэтэ үчүгэй баҕайы тиийэн аҕыс аҕыс хонуку быһа ол арыыга барылардыын доҕордоһон билсэн билигин токуйдаан көрдөхпүнэ үчүгэй баҕайытык дьиибит эбиппит. Таҕылаҕана туох этэ. Били аччыктааһыннаах бэйэҕэр туспа туох тургутуу барар этибит. Онтон бу билигин биэриини холобура хас баскыһыня аайы күүтэр көһүтэр буолуохтааххын дии. Эн монтажтаммыт биэриини толору көрөр буоллаҕын дии. Аны били хас бырайыак аайы куоластыыллар дии кыттааччылар кими талбыттарын иҥин суруйаллар дии. Ону били бэйэлэрин ханааларын этэллэр быта аһаҕастык. Ону билигин көрөн бараҥҥын, истэн бараҥҥын туох санааҕа кэлэҕиний? Дьэ көрөн онно били кырдьыгар диэн ити эмиэ билбэппит кимнээх хайыллар куоластыылларын диэн. Онтон бу Хим биир билигин даҕан туохтаахпыт группабытыгар кэпсэтэбит. Баскыһанньаайы отой уһукта түһэр, киллэ түһэр. Ва, эн миигин инник диэбиккин. Тону ол атын оннолорун куоластааһын онно билигин токуйдаан көрөр холобур. Киһи хим биир били ыксал кэмҥэ токуйдууруҥ уонна билигин били анализтаан көрөрүҥ отоятын буолан таххар. Ол иһин ким ким да кимиэхэ да өһүргэммэт ини эрэдиэт. Дьэ уонна бу бырайыак эйиэхэ тус олоххор тугу биэрдэй? Туох түмүккэ кэллиҥ бу бырайыакка кыттан баран? Бу проекка кыттаммын туох баар кыаллар диэн. Иннин хоту баран ис уонна туохтан да куттаммакка, аһыллыбакка ылсан истин. Уонна итиннэ биири бэлиэтиэм сөп. Марин кэпсэтиибит саҕана эппитин бу убайбын куоһараарыбын мин бу бырайыакка кэллим диэн. Былырыын убайым иккис таһаарыыга бырайыакка кыайыылаах буолбута. Онтон быйыл үһүс бырайыакка мин хайаатар дааны кыайыам диэн ынырык күүстээх санаанан кэлэн сыал-сорук туруорунан кыттыбыт эбиккин. Уонна кыайыгын ситиспиккин диэ. Ол аата эн мотиватор олох дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэй мотиватор биэрэҕин буоллаҕа дии. Бастакыннан ити кыайыыбытыгар махтаныам этэ чуолаан ийэлээх аҕабар иитиилэрин иһин. Давайтаххана иһин биир ол икки бырааттыылар кыайаллара диэн эмиэ туспутуохтаах. Сөп. Махтал булуктун өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ муҥутуур кыайыыгынан уонна олоххор өссө даҕаны инникитин өрүү да маннык кыайыы көтөллөөх сырыт диэни сүрэхпититтэн баҕарабыт уонна өрүү даҕаны маннык курдук үөрэ-көтө мичийэ сылдьаргар баҕарабыт. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги оонньуубутугар кытаатаҥҥыт кыттыһын, тиэтэйиҥ, сотору кэминэн кыайыылааҕы биллэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, кэрэ күнүнэн, үтүөкэннээх сарсыарданан бука барыгытыгар өссө итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Онтон биһиги маарыын оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук бу ахсынньы сүүрбэ тохсус күнүгэр күнүс үс чаастан Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин цирка дьиэтигэр Солнце тундры диэн саҥа дьыллааҕы остуоруйанан олус үчүгэй көрдөрүү буолаары турар. Бу маныаха бу тэрээһиҥҥэ, бу көстүүгэ Казахстантан, Москваттан уонна Саха сириттэн биһиги бастыҥ артыыстарбыт кыттыахтаахтар. Биһиги ыйытыыбытын өссө төгүл хатылыыбыт уонна кыайыылаахпытын бу чааска биллэрэбит. Увлин Увгун диэн ханнык судаарыстыбаҕа эһээ дьылы ааттыылларый? Сөптөөх хоруй Монголияҕа. Монголияҕа буолар уонна биһиги кыайыылаахпытын бэлиэр булан турабыт. Ол курдук 34-39 диэн нүөмэринэн бүтэр мегафон абоненнаах биһиги Көрөөччүбүт кыайыы кыайыыны иһитистэ манна кини хаарыскатыгар бөрө турар быһалаахчы. Онтон манна көрөөччүлэрбитигэр этиэҕиҥ, онно көрдөрүөҕүҥ, бэйэҕэ тилэх хараххытынан көрөн, эт кулгааххытынан истин. Биһиги бу холбукабытыгар олус элбэх иһитиннэрии кэлэр, эппиэт бөҕөтө кэлэр. Ону биһиги көрбөппүт буолбатах, хайаатар даҕаны эһиги эппиэккитин көрөбүт уонна ким сөптөөх эппиэти олус түргэнник ыыппытын биһиги тута булан ылабыт сөп. Онон Бу биир мүнүүтэ иһигэр көрүҥ эрэ доҕоттор. Аҕыйах сөкүүндэ иһигэр. Аҕыйах сөкүүндэ иһигэр сүүһүнэн араас иһитиннэрии хоруй киирэр. Ону холобура көрбөтүгүт, мин эппиэппин ылымматыгыт диэн баһаалыста хоргутумаҥ, баһаалыста санаарҕаамаҥ. Биһиги бука барыгытын көрөбүт. Ол гынан баран бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт киһи син биир кыайыылаах буолан тахсар. Ону өйдүөххэ наада. Ол иһин оттон кытаатан аныгыскы оонньууга төһө кылырынан эрдэ көхтөөхтүк кыттаарын. Онон дьэ бу Тундра күнэ диэн олус үчүгэй саҥа дьыллааҕы көрдөрүүгэ биһиги кыайыылаахпытыгар бу курдук билиэти ыытабыт биэрэбит ахсынньы 29 күнүгэр күнүс үс чаастан буолар көрдөрүүгэ Саха циркатыгар кыайыылаахпытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, Саҥа дьылбыт чугаһаан лааппы аайы араас кэрэ дьүһүннээх сувенирдар, дьуолка оонньуурдара киһи хараҕар быраҕыллардыы күнүмүрдээн көстөллөр. Онтон бэйэ киһи бэйэ илиитинэн оҥорбут оҥоһуга туохха да сыаналаммат диэн бары даҕаны билэр бэлиэтиир буолуохтаахпыт. Ол курдук Бүлүү куоратын олохтооҕо Виктория Евсеева баатанан харыйа оонньуурдарын оҥорон саҕалаан номнуо атыыга таһаарбыт эбит онон көрүөххэ. Симэммит, киэргэммит дьолко тула араас дьүһүннээх куукулалар ыйанан Саҥа дьыллааҕы харыйа өссө тупсубуккалы буолбут. Бу дьиэлээх хаһаайка Виктория Евсеева дьүөгэтинээн Мариялыын итиэннэ оҕолорунаан баатанан оҥорбут куукулалара буолаллар. Даан бастаан бу маннык клей, баата, проволока, краска игин маннык атылаһаммыт. Барытын бэлэмнээбиппит. Бэлэмнээн баран дьэ бу ханнык эрэ күҥҥэ көрсүөххэ кэл, миэхэ кэл диэн манна ыҥыраммын подругабын кытта дьэ оҥоро үөрэннибит. Телевизорбытын холбоон, ютубпутун холбоон олороммут үөрэннибит. Ону кырдьык киһи хатаабата суох эбит. Киһи көрөн даҕаны үөрэнэр эбит. Көрдөххө эрэ куукулалар кырачаан курдуктар эрээри олус элбэх бириэмэни, сыраны эрэйэллэр. Ол эрэн билиҥҥи олоххо лааппы аайы күн араас матырыйаал барыта баар, эн баҕалаах буолларгын эрэ тугу баҕар айан-тутан таһаарыаххын сөп диир Виктория. Бу маннык куукула төбөтүн ылан, бу кукла төбөтө. Основа. Аха, основа оҥостоммут бу маннык глинаҕа маннык сыһыаран бараммын маннык бу молт оҥорбутум. хатардыбытым уонна бу же туохха маннык глинаны химэммит молт оҥорон бу уже сырайдар сатаннылар бу. Бу аан бастаан боруобулахатынан маннык туох основа оҥороҕун. Бу манна ыңырык элбэх баата барар, уонна буона бириэмэтэ бу хаамай элбэх бириэмэтэ механабар бу маннык эргитэргэ барар. Хөп, ол иһин буоллаҕына, чэ онтон уже аныгыскы күнүгэр биир кукланы үс күн иһигэр оҥоруохха хөп курдук. Мин ханаабар. Потому что мин выходнойбар оҥороммун күнү быһа олордоҕум дии. Онтон если киһиэхэ буолана үлэлээх им буоллаҕына чэ биир кукланы үс күн оҥорор буолара буолуо дии санаатым. Виктория Евсеева бу куукулаларынан эрэ муҥурдаммакка минньигэс торт оҥорон атыылыыр, итиэннэ Саҥа дьыллааҕы хаар оҥоһуктары оҥорон олохтоохторго, оҕолорго үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээн дьон-сэргэ биһирэбилин, махталын ылыан ылар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Үтүө күнүнэн сурутуугутун аҕаллым. Хайа, тапталлаах сурунаалбын аҕаллыбытчи. Аат үчүгэйин, дьэ сыта тура ааҕыам да буоллаҕа. Махтал. Дорооболорун. Дорооболорун. Долбор хотун сурунаалбын ыла кэллим. Хаҥдылааҕын номер тахтыбыт. Махтал. Үтүө күнүнэн сурунаалгытын аҕаллым. Уу, Далбар Хотун саҥа нүөмэрэ тахсыбыт. Махтал. Аныгы кэм Далбар Хотунун бастыҥ сурунаалын бэлэхтээ. Биһиги биир дойдулаахтарбыт, чуолаан Мозаика үҥкүү ансаамбыла Казань куоракка буолбут аан дойду таһымнаах «Признание артист» куорат бэстибээл куонкуруска уонна Москваҕа ыытыллыбыт Арассыыйа таһымнаах Танцевальное признание бэстибээл конкурска Гран-при үрдүк ааты сүгэн кэллилэр. Кинилэри биһиги бүгүн устуудьуйаҕа ыҥырдыбыт, ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Ол курдук Мозаика ансаамбыл кыттыылаахтара Агафья Ефимова уонна Иннокентий Борисов ыалдьыттылары үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Олус үчүгэй кайыгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онно кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Онтон бастан туран бу көрөөччүлэргэ тугу ырдатыахха эһиги мозаика үҥкүү ансаамбылын туһунан хаһааҥҥыттан тэриллэн билигин төһө чилэнээх үлэлии-хамсыы дьарыктана сылдьаҕыт? Биһиги ансаамбылбыт 2009 сыллаахха хобби класс диэн тэриллибитэ. Ол иннигэр 35 сыл анараа өттүгэр оҕо ансаамбыл курдук биллэ сырыттаҕа дии. Салайааччыбыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Михаил Захарович Сивцев. Кини биһитини түмэн, мунньаан, билигин 26 киһибит. Онно туох диэхпинэ анал үөрэхтээх, үҥкүүһүт, иҥин профессиональный диэби курдук биһиэхэ суох. Бары тапта үҥкүүнү таптаан, аһа сүгүрүйээччилэр мустаммыт үҥкүүлүһүччэбит диэххэ. Атын бары үлэ анал үлэлээхпит. Онтон маннык курдук таһымнаах бэстибээллэргэ гран-при үрдүк ааты сүгэр маннык курдук кыһыл көмүс кубоктары аҕалар кырдьык үрдүк таһымы бигэргэтэр буллаҕа дии. Уонна оттон эһиги бу чуолаан Казань итиэннэ Москва куораттарга хайдах ыҥырыллан барбыккытый, уопсайынан ол туһунан дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха баҕаласта. Бу танцевальный признание диэн бу сыл кулун тутар бүтэһигэр манна куоракка буолбута. Ити бүтүн Россиятааҕы конкурс. Онно кыттаммыт кыайыылаах буолан ыҥырылбыппыт. Оннотон биһи хаһан бу тас республика таһыгар конкурстарга кытта илик этибит. Ону хайаан да туһаныаххайын, барыаххайын диэн турунан хомунаммыт быһаарынныбыт. Мына Москва бара ону таһынан өссө баҕар өссө таарыйа хас ыһырыа иһдьибэх буоллахпыт Москваҕа. Онон параллельно ханна эмиэ конкурс баарыгар булан өссө кыттабыт диэн баҕалаах активистарбыт интернет через Казаньга тахыбыттара. Ону тэрийээччилэр кытта кэпсэтэн быһаарсан условиятын инникени быһар билсе охсон аха хаччатын төлөбүрүн бүтүннүү кэпсэтэн быһааран бараммыт бастаан ол Казаньга тиийбиппит. Сыл ый саҕатыгар. Дьэ хайдах таһымнаах бэстибээл буолан ааста? Тонул бастаан Казаньга тиийэрбитигэр туох аан дойду норуттар икки ардыларына күрэх буолла дии. Онно ыыты ырааппыттар баалаах бөлөхтөр тэрээһинэ олох үчүгэй. Аҥардас биһи тиийэхпититтэн поискыттан көрсө экскурсиялатан бу Казань куорат үчүгэйдик билиһиннэрдилэр экскурсиялатан күлэйдэтэн Оннуттан аҥардас ити Иван Грозный саҕанааҕы ким Свияж диэн остров куорат бар, городок. Крепость туппут этэ, бастаан Иван Грозный ити Казани ылыан иннинэ онно кытта илдьэн күүлэйдэтэн улахан таһымнаах күрэхтэри ыыта үөрэммит буоллахтар Казань. Онон биһигини онно күүлэйдэтэн аҥардас эрэ конкурс буолбакка билиһиннэрэн ыалдьытым сахтарын үчүгдүк көрдүлэр. Уонна бу Казаннааҕы конкурска биһи түөтүн күнэ кыттыыппыт. Арияға хастаахтарбыт дуэт диэннэ киирэннэр эмиэ иккис иккис место иккис второй степени лауреат буолбуттара. Онтон икки үҥкүүбүт первой степеннээх лауреаттар уонна гран-при. Ол түөт үҥкүүгүтүгэр биллэн турар таҥас сап олох бэйэҕит бэлэмнэнэр буоллахха тити өттүгэр хайдах дьаһанаҕытый? Таҥас сап өттүгэр биһиэхэ икки иистэнньэҥ кыыс үҥкүүлүүллэр. Бу Кеша кэргэнэ бар. Уонна Федора Гоголева диэн билигин Агустина Филиппова иистэнэ сылдьаллар. Ол выставкатыгар тохтааннар. Кинилэр барытын биһиэхэ тигэллэр. Инньэ гынан олус абырыыллар диэххэ. Оннук эбит А так эскиһин, материалын игин барытын саамай биир тутаах киһилээхпит Тимофеева Марина диэн ол кини барытын быһаарар бу маннык оннук көрөбүн, манна бу үҥкүүгэ маннык таҥас буолуохтаах диэн ол иһин биһиги били бэлэмҥэ сылдьабыт диэбит курдук барытын атыылаһаллар, барыбытыгар тэҥ оннук тигэллэр. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ оттон Республикабыт араас муннугар бу курдук үҥкүүнү өрө тутан бэйэлэрин баҕаларынан дьарыктанар дьон элбээтэ. Маныаха эһиги ансаамбылгытыгар эмиэ бу чуолаан Дьокуускай куоракка олорор дьон, сэргэ, аҕам саастаах дьон кэлиэхтэрин, үҥкүүлүөхтэрин сөп буоллаҕа дии? Биллэн турар буоллаҕа дии. Оттон күһүн билигин салайааччыбыт гранд сеньордар хомуйар. Саастаах, аҕам саастаах дьоннору. Онно сэттэ уонуттан үрдүк саастаах дьоннор сылдьаллар. Элбэхтэр баһылах дии эмиэ. Сүрбэттэн тахсалар баһылах. Биһи сүрбэ алтабыт, кинилэр эмиэ. Уонна биһиэнэ бу хобби класспыт саамай туга диэххэ чиҥэтэн этиэхпитин баҕарабыт. Сэттэ ыаллыы паараларын күлүллэр. Ой, наһаа үчүгэй диэн. Дьэ, кырдьык Уратыта диэн. Уратыта. Да, биһи ансамбль. Ураты кэрэ ансамбл эбит. Онтон бу күөн күрэспитигэр төннөр буоллахха дьи, дьүүллүүр сүбэ ордук тугу сөбүлээн бу эһиэхэ кыайыыны биэрбитэ буолуой? Ати күрэхтэһиилэргэ били күрэхтэһии кэнниттэн конкурс бүтүн кэннэ круглый стол диэн буолар. Онно салайааччылар кытта көрсөллөр, дьүүллүүр сүбэ. Уонна дьэ Казань да буоллун, Москва да буоллун, биһигини олус диэн хайҕаатылар. Биһи аан бастаан тахсыбыт дьон буоллахпыт киэҥ араҥаҕа урут сылдьа иликпит. Олох туох дииллэр. Вот как вы даже профессионалы маннык үҥкүүлээбэттэр дииллэр. Сүүрбэли сыл үлэлээн, үҥкүүлээн, үөрэнэн анал үөрэхтээх дьоннор манныгы иһитиспэттэр дииллэр. Бу маннык олох полушепотом, полутонами, вот как красиво надо танцевать, тем более вы люди в возрасте. Сколько лет вы занимаетесь, диэбиккэ уон сыл буолла диэбитим дии бары тохпут. Аха, онно этэллэр, хайдах бу маннык үөрэтэллэри иһитэнэ үҥкүүлүүргэ диэннэр. Оны истэн биһи үөрүү-көтүү бөҕөтө буоллахпыт дии. Оннук баҕа бу манна үҥкүү салайааччыта, туруорааччыта биллэн турар улахан оруолулар буолуохтааҕыны биири ыйыта охсобун. Ити үҥкүүлүүргүтү эһэгэ ансамблгытыгар хэттэ ыал баар диэтигитти дьиэ кэргэн үҥкүүлүүлэригэр пааранан тураллар дуу биитэр атастаһаллар маннык тустуунан уларытан Улахан концерттерге атастаһабыт. Улахан концертке атастаһабыт. А так, конечно, паралар үҥкүүлүүллэрэ, ыллыылар үҥкүүлүүллэрэ үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Туһунан семейный паралар үҥкүүлэрэ диэн бар. Бу кэлээри турар сылбыт өттөн дьиэ кэргэн сыла буолаары турар дии. Маныаха эһиги ансамблгыт эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүнү хайыыр эбитти. Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сыла, онтон бу биһиги республикабытыгар оҕо саас сыла. Тугунан туһанаммыт махталбытын, үҥкүүбүтүн туруорааччыга Саха Республикатын культуратын туйгунугар Юрий Алексеевка этиэхпитин баҕарабыт. Уонна Олоҥхо театрын артыыската Сахаяҕа диэххэ. Яковлеваҕа Сөп, күндү ыалдьыттарбыт бүгүн сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар улахан махтал буолуохтун, өссө даҕаны маннык үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэ. Махтал. Саҥа дьылынан. Манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буолун күндү көрөөччүлэрбит. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолун.